Бардилаш, цхьа система наладить ца Ӏем со. Ну да ладно, иштта дӀадуьту вай. Ассаламу алайкум. Так, эфир йола ца елла вай хӀинца, собар делаш. Собар де, вот она. Вот. Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 8-гӀа декабрь 2022-гӀа шо ду, вайна 17 сахьт Берлинера хенца яьлла, вайна 29 сахьт, 29 сахьт 1 минот хӀинца уже Джохар-гӀалара хенца яьлла, вайна ша вега марша вогӀийла. Вай стрима YouTube канал тӀехь Реалити и TikTok канал тӀехь Аслан Арцуев ю, прямой эфир ю вай. Нохчийчохь веги, я фашистский Россия волчу вай. Цара лайк ма ватте, комментарий ма язъе, ларло-кх, шу кара ду лардалар. Так, хьаллетта ма яц сан TikTok чуннаг. ХӀинца вай TikTok чохь эфир йоьдуш. ТӀаккха кхидӀа болчара шайна хаьа шуна хӀун дан деза. Юха вай стрим дӀайолалушшехьа, как обычно, даиман санна, Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вайн дӀаяханчу суткехьа. Таханлера стриман цӀе Шема маьрша яьккхина, Асад шен Ӏожалла харц а йина, Руснехь ведда аьлла. Тиллина вай и Украинехь долу хьал дуьйцу вай хӀинца. ДӀаяханчу суткехь 1460 муьжги вийна. 1460. Лазина, вийний лазиний ву. 5 танк югӀина, 36 бронированный БТР-ш югӀина, кхо артиллерийский система югӀина, цхьаъ антиаэркрафт югӀина, 29 БПЛА, 17 автомобильный техник, цистерни, шиъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ. В натуре, короче говоря. Вот такие вот дела у русни. И вай основной тема Сирия долу хьал ду, шу ма кхеттара, Сирияхьа вайн ма хаъара, тӀом болабелла, 12 шо сов хан яра болабелла. Башар Асадан дуьхьала, Башар Асада Ӏедалехь волла, хӀинца уже 24 шо кхочу и Ӏедалехь хилла. ХӀунда аьлча 2000 годехь цуьнан да дӀаваьлла, 2000 шо кхаьччана цуьнан да дӀаваьлла. Цул хьалха 30 шарахь хилла я 25 шарахь цуьнан да хилла, Хафиз Асад бохуш. ГӀазакхаша гӀо а деш, шайн Ӏедале а валийна, охьахаийна вара иза. Цигахьа Сирияхь долу хьала, и Хафиз Асад веанчул тӀаьхьа, цигахь долу хьала, хӀинца вай Нохчийчохь долу хьал муха ду, нохчий? И санна хьал дара цигахь дерг. Вай Нохчийчохь долу а ду и уже цхьа 20 шо герга хан, я 15 шо хир долуш дац, уже шайн охьахевшина, царна дуьхьало я уьш байа, уьш кхераба, вай тӀемалой кхачабеллачул тӀаьхьа дуьйна тӀаьхьа вай система дӀахӀоттийна. Но уже церан 26, 25, 30 шо да вара, юха, короче, кӀант вара. 50 шо сов и Ӏедал лаьттина. Ши чкъор дуй кхиалц. 25 шо лору цхьа чкъор. Ши чкъор кхиалца уже психологически, морально ша верг стукач, агент, цхьа, короче, закон, низам хӀун ю ца хууш тӀебаьхна цара адам дуй. Сирийский адам. Дукха нах байъина вара Хафиз Асад, шен къомах нах дуй, шен сирийча байъина. ТӀаккха уьш байъош, шорлуш, шорлуш, иштта шен ницкъ, Ӏедал дӀахӀоттийна дара цо иза. Цул тӀаьхьа шен кӀанте дӀаделла дара иза. Оцу кӀанта динарг вайна гира: газовый атака, химический атака, ой, бомбанаш, гӀазкхашка орца а дехна цара, Идлибехь, Хомсехь, Алеппохь, кхин хӀун яра цара йохийнарг. Ну, цара йоха ца еш, цхьа гӀала ца йисна, нах шена дуьхьал болу меттиг тӀе. Иштта вон хьал дара цигахь. Боьхачарех, къезачарех геноцид хӀоттийна саг ву иза. Боьхачарех, къезачарех. ХӀинца цигахьа дуккха разные независимые добровольцы бара цига охьабахана, нохчий бара цига охьабахана шорта. ТӀаккха цу юкъе шорта агентура хиллийра, дӀаяхийтина гӀазкхаша. Шорта маьрша нах хиллийра дӀабахана. Уьш дуккха байа а байина цигахь, эзаршкахь байина боху цигахь нохчий, дӀакхелхина декъала хилла. Цхьацберш дийна бисина, тӀаккха дӀа а бахана цигара. Ну, короче, вай цигахь дика цхьа хӀума ца гина-кх вай. Оццул вай мах охьабиллича, дика хӀуманах вайна дика хӀума ала хӀинца бакъдерг дийцича. Мелла а дика хӀума ала цхьаъ вала мега цигахь, но за всё это время аьлла-м дац. Дуккха а маьрша гӀаланаш хилла ю цаьргахь, цара нохчаша чӀогӀа шайна гӀо дина олуш хезна дац, хотя вай охьабиллина болу мах, ну, невероятно бу-кх иза. Цхьана а къомо биллина бац и оццул, цхьана а цу Сирехь а бац, а вай къомана оццул долу адам, вай жима къомана иза йоккха потеря ю. Йоккха потеря ю. ХӀинца Турцино поддерживать беш болу нах, тӀемалой бу уьш, Ахрар аш-Шам ю иза, цхьа юкъа цуьнан цӀе йицло суна, запомнить ца йо сан соьга иза. Уьш поддерживать беш, хьан хетарехь, хьан дийцарехь, да, цигахь дукха асадовский генералаш, церан офицераш эцна, Западо эцна, тӀаккха Израиль ю гӀо деш оцу наступленехь. Информаци яра, что уьш наступать цара деш хенахь, царна гӀо дан гӀерташ иранский кеманаш гӀоьттина, и израильский кеманаша уьш перехватить дина, помеха а ца йойтуш. Короче, церан офицераш, генералаш эца а эцна, цхьаьнниг а царна гӀо а ца дойтуш, Сириега, гӀазкхиега, гӀазкхий бойда цигара кеманаш охьакхиссина вертолёт. Шайн кораблаш тӀе а гӀой, шайна тӀетаӀийна-кх цара цигара, дац. Фактически иштта поражение хилла. Шама, Дамаск столица йолу Сири, иза маьрша яьлла. Цуьнца ас массо а бусалба сага, цу Сирехь мел Ӏаш волу сага, муьлххачу динца и валахь а, ас уьш декъалбо, вайна цунах кхин пайда бу аьлла хӀума ца го суна, амма в общем целом Россияна дуьхьал вайна пайда бу цунах. Хаза нехан санна Россия кӀелйисна, Россия юьхьӀаьржа хӀоттийна, Россияна мийра биттина. Ну, хӀинца цигара эскара, цара дисина долу шайн арадаьккхина долу эскар Украине, Кавказе, кхечанхьа чу кхуссур ду иза. Дукха дацахь эскар дара церан цигахь, кораблаш дара, кеманаш, цхьацца вертолёташ дара, цхьацца дерш карадахана, цхьацца дерш арадаьхначух тера ду цара. Иштта хьал ду, короче, доцца аьлча, дац. Цундела ша вега ас декъалво, оцу окху денца, дац. Хаза де ду хӀара, на самом деле, вай нохчаш, вайна кхунах баркалла ца хилла, хӀуъа ца хилла, вай окху западно, окху западе Ӏаш долу вай, новкъарло ца еш, дӀадахийтара цу Сири. ГӀаскхаша йолийна спецопераци яра, гӀаскхаша йолийна яра иза. Нохчаш, кху Европехь болу, Турцехь болу, Россияхь болу нохчаша гӀаскхашна тӀе болх беш, кхечу турецкий, кхечарна тӀе болх бечара. Хьала а гулдина вай молодёжь. Цу Сири чу а кхоьссина хӀаллакьяйтина. И вайна дицдала ца деза. Иза дицдан йиш яц нохчийн. Иза вайна йоккха урок ю хилларг. Вайна массарна а хилла урок ю иза. И нах цига дӀабахийтинарш, и нах пропаганда а еш, и проповедникаш, и разные вербовщикаш буй, цаьргара жоп дегӀа а деза вай къомо. Вайна юкъахь бу уьш. ХӀинца а Ӏаш бу шек дӀа а боцуш, дац, царна джихад ца деза, царна ялсамани ца еза, царна гур еш ца еза, царна цхьа хӀума ца еза, вай дуьхьал лелаш бу уьш. Вайна гур еш яла лаьа царна, вайна ялсамани яла лаьа царна. Иштта вай дуьхьа къахьоьгуш бу уьш. Цундела вай цаьрга жоп де деза. Хьо шу тхан дуьхьа къахьоьгуш ду, тхо ялсамани дахийта, короче, шу чӀогӀа сигот ду шу, чӀогӀа шу бала бу цу хӀуманца. ХӀинца мел саг вахийтина аша, муха вахийтина аша, иштта цунах жоп лур дацара вай аша аьлла, оцу ялсамани вай дахийташ болу, вай дахийта лууш болу нах буй, цаьрга жоп де дезар ду вай цхьана дийнахь. И де тӀекхочуш ду. Де мел долу а тӀекхочуш ду и де. Тахана Россияна хаза нехан санна моральный удар хилла, но и цара эскар арадаккхар цигара иза уже, ну, вайна проблемна хила мегаш ду, вайна, Украинана, цигара движение. Вайна цунах пайда ца хилла, вайна дукха мах охьабиллинехь а, цхьа неблагодарна, цхьа я къомана, я тӀаьхьена пайда ца хуьлуш, иштта хиллехь а, всё равно хазахета суна, и Шам мукъаяьлла, и Асад эшавина, и ведда, Кема чу доьжна аьлла, хӀинца слух йогӀуьйтуш бу уьш, и дӀавуьйтуш волу. Ну, скорее всего, кема чу ца доьжна. И цигахь болу оцу прокси, олу цунах прокси. ХӀора пачхьалкхе шен лелош проксеш ю. Прокси бохург ша ца до, цаьрга дойту. Иштта хьан ЧВК ю кхин, Путино муха лелайора? Иштта ЧВК санна лелош Турцино и ша Хаят Шам ю, и ву ю, и церан основной хьаяккхинарг Турцица гергарло долуш ю иза. ТӀаккха, ну, Америка, ну, цара террористический ю аьлла признавать еш ю иза. При этом одновременно, ойла елаш, цара лелош дерг муха ду. При этом одновременно американцаша курдашна гӀо деш бу. При этом Турция ю курдашна, уьш террористаш бу бохуш. Америки, Турции цхьа НАТО ю. Цхьа военный генералитет йолуш, цхьа болх бу цара беш берг. Ну, Турция лахара ю, главныйнарг Америка ю. Но при всём при этом, вообще и НАТО американский ю. Турция зонтикан кӀел яхана ю, оцу Россия, Иранах ларлуш. Потому что цу Россия всю свою историю тӀемаш дукха а бина, цара кхоьруш хилла ю цаьрца. Ну, вовшен иштта цхьа подлянкаш еш, хьаеана ю кхиш пачхьалкх. Иштта хьал дукха доцца аьлча дац, дерг иза вайн довза деза. Давайте иза кхидерг а дальше дуьйцу вай тӀаккха. ХӀара тролльша хьан чу баьккхина моьтту суна, ваша дика сагатдеш бара дац. Охьара буьйса муха йоккху ца хаьа суна дац, со воцуш. Так. Марша вогӀийла, Аслан, Делера салам маршалла хуьлда. Марша вогӀийла, Карфаген. Хьо, Георгий, маршалла хьоьга а ду, марша догӀийла шу шадерш а. Так, окху чу хьовсур вай. Так, салам алейкум. Дала аьтту бойла хьуна. Ва алейкум салам, сан ваша, Дела реза хуьлда, массеран а бойла вай Дала аьтту. ХӀара гӀаьскхашна. Ну ладно. Так. Асад тоже ушёл ко всем этим героям. Божественное. Я думаю, не ушёл он. Я думаю, он сбежал. Он в Москве, скорее всего, где-то прячется. Сделает пластическую операцию и будет жить в Москве. Ва алейкум салам. Вот такие вот дела. Иштта хьал ду шуна. ТӀаккха далее хӀун хир ду кхунах ас? Предсказателем вац со, ну, сайн хетарг. Так, собар де, хӀара ву постоянно чу уьйр шаьш болх беш, пекъар. ХӀара дӀаваккха вай. Хьал хӀинца муха дуй, Грузия, хӀинца Дала мукъалахь, прорусскийнаш хӀинца лелгӀийр бу. Сирия, вайн ма хаьара, толам баьлла. Йуьш ерг Азербайджан ю, Армени ю, гӀаьскхи влияние йолуш. И, конечно же, Украина ю. ТӀаккха лалур ду церан. Хуур ду-кх, хьовсур ду-кх вай, дац. Хьовсур ду вай. Хьан хетарехь, вай хӀинца ситуация развиваться муха дийр ду аьлла. Грузи мукъа яьлла иза, и Украинехь долу хьал хӀинца тидам бина хир бу аша, гӀаьскхаша массанхьа дуьйцуш ду, Энтони Блинкен бохуш госсекретарь США ву-кх цо. Новый мобилизация еза, мобилизация Украинехь усилить ян еза элира-кх цо. ТӀаккха гӀаьскхаша, вот мобилизация кхайкхеш ву, возраст понижать еш ю, там, учёте 15 шо кхаьчча шийтта еш бу бохуш, там, бред дуьйцу. На самом деле украинцы мобилизовать бан, резерв кечбина шорта нах бу, реза болуш мобилизацин кийча болуш. Герз а ца тоьуш, герз дӀа ца луш. Герз а долуш ду чудеана Украина. Соьга хаьттича, соьгахь цхьа а секретная информация яц, но суна хьагарехь, иштта цхьа косвенно наблюдение йича, дӀа меттиг боцуш герз ду Украина чудеана. Просто и герз акхаьгахь ду, акхара лардеш ду. Шайчара, шайн герз дехьанчара, Западну, Америкину, Англину ларъеш ду. И дӀахуьйцуш дацара в полном объёме. ХӀинца и дӀахуьйцур долуш ду, хӀунда аьлча Путинина предложение йина. ХӀинца вай долчохь совц вай. Короче говоря, на месте Украинехь йолу территори Украинигахь юьсу, гӀаьскхашкахь гӀаьскхаш юьсу, и юьсуш йолу территори НАТО юкъе юьду. Иштта барт хилла Зеленскийчо и объявить дина, шайн НАТО юкъе даха лаьа. Важа территори гӀаьскхашкахь юьсур йолуш. ТӀаккха в итоге гӀаьскхий реза ца хилчух тера ду-кх. ХӀунда аьлча иза сенна еш ю и план, совца а соьцан. Украинашка тӀом ца бало. ХӀинца вайна хьагарехьа тӀом беш бу, и шадерг деш ду, ну, исходя из того, что церан тылехь дерг, иза инзаре ирча сурт ду. Полностью КГБ ю. Полностью. Вообще саго а вац теша аьлла. Уже цу тӀе ваьлла со уже. Церан, по-моему, оцу блогерш бегар, политикаш бегар, чиновникаш бегар. Хьагуш, дӀахьаьжча, цхьаъ ву кхара, ни КГБ, ни СБУ, ни ФСБ аьлла. Уже цу тӀе ваьлла со. На самом-то деле, иштта хьал ду цигахь. ТӀаккха уьш ша зачистить ца йича, уьш НАТО юкъе уьйцур болуш бацара. Иза массарна хууш ду. Цундела Путин цу хӀуманна реза ца хилла, хӀунда аьлча внутри йолуш и агентура, иза дӀаяккхийта цунна ца лаьа. Но хӀинца герз лур ду аьлла Трампо дӀахецна, полностью новая мобилизация е боху, герз хир ду шуна, нах дӀахӀиттабе боху. Герз хилархий, ахча хилархий ца тоьа нах уьш аьлла. И эла, и Энтони Блинкено. И бохург ду, Путин реза ца хилла, Россия, ФСБ реза ца хилла, цундела дальше тӀом бийр бу аьлла. Цундела тӀом чӀагӀлур бу шуна, эскалация хьагуш, хьагарехь чӀагӀлуш ю шуна. Сири и меттиг гӀо дан ца вахана Путин, значит, ша болу ницкъ Украинин тӀе бахийта, цу тӀе сосредоточиться беш ду цара. И в итоге, ну, эскалация ю хӀара. Йоккха эскалация ю хӀара. Цундела вай цӀахь мобилизация еш, дӀабуьгуш буй, хьабалеш буй, и деш буй, тӀаме буьгий бохуш болу нах. Царна угроза ю иза. Уьш вай тӀаме дигар лардала деза, массо а агӀо. ХӀуъа дина, и жима сага, боьрша сага аравала веза цу махкара. Аравала веза вай боху дуккха а яра, юха а хӀинца тӀаккха а боху. Ара ца ваьлча, вон хьал ду-кх шуна. Аца тӀаме вахча хин дерг дуй. Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Поздравляю с паспортом США. Спасибо, Питер Вольф. Аслан, насчёт тех, которые представляются чеченцами из этой антиасадовской оппозиции, как они угрожают России войной на Кавказе? Ну, вай и проекта хилара юьйцуш, гуш ю вайн. И проекта Закаев и, Кутаев и, кхиберш поддерживать деш ю. ТӀаккха цаьрий поддерживать деш, вайна хаьа и мичара ю. Кремлан уьш проект ю. Хьалха дуьйна да цара и Закаевара и дийцали, и хӀума шаьш гӀур дуй, даций бохуш дуьйна да, ас сай вайх Палестине гӀерта бохуш сай канал тӀехь дийцина ду иза. Соьга вай спецслужбехь болх бина волуш волу, опытный волуш волу саго связи ваьлла, ещё 20 шо хьалха. Даже больше хенахь шена хезна дара иза, что иштта и вайн проекте гӀерташ бу аьлла. Иза проекта сен еш ю, оцунах кхета деза вай. Сан кхетамехь боху шуна ас. Яъни, истина в последней инстанции, ну, сай мнение боху ас, шадерг разбирать деш, шо тӀехь волуш волу дела, цхьа сай представление кхоллаелла со хӀуманна. Эцу сан представленица вай президиума реза хилла. Цу президиумно аьлли, иштта оцу ойлан тӀе веана ву со. ТӀаккха шуна массарна гина ду иза, вай дийцина ду иза, обсуждать дина ду иза. Уьш хӀара дуьне хийцалуш ду. Новый миропорядок ю дӀахӀуттана йолуш. Новый мировой порядок хир йолуш ю. Интернет, шадерг интернет чу доьрзур ду. Вай ахча электронный хир ду. Бумажный ахчанаш, эчиг ахчанаш цхьана ханна юкъана дуьсур ду, ну шадерг электронный дойр ду ахча. Биткоинш, дуккха тайп-тайпана ю-кх и биткоинш, миткоинш, разный криптовалют. Цу тӀе дер ду шадерг. Ӏедал шадерг интернет чохь хир ду. Правительство интернет чохь хир ду. Голосовать дан вайга интернет чу гӀолла далур ду. Коррупци лахлур ю, фальсификаци, обман, и шадолу хӀума лахлур ду, когда интернет чу гӀолла и хилча шайна. Диктаторский режимашна диктаторш хила хала хир ду, прозрачно хилча. ХӀоранна чохь роботаш хир бу через 20 лет, через 15 лет. Хьан дийцарехь, через 5, 10, 20 лет будет 20 миллиардов роботов на Земле. Ну, короче, шадерг технологически, инновационно хир долуш ду. Наступает время, цхьа кризис хилла, атомный тӀом хилла, я цхьа землетрясениеш, цхьа катаклизмаш хилла, цхьа хӀума ца хилахь, вай, мы подходим к периоду времени благоденствия, когда голода не будет. Фактически, шадерг, короче, современный новый мир ю. И новый мир еш ерг Америка ю, и новый мир еш ерг царех цхьаъ Илон Маск ву. Иштта ситуация ю вайн дӀахӀуттучу. ТӀаккха для этого хӀинца хӀара шайла диктаторский, в первую очередь, Россия ю, массарна бале яьлларг. Цо гӀо деш хӀинццалц Советский Союз йолуш хенахь, цо латтийна цуьнан сателлиты, цуьнан спутникаш ю и государствош, цхьаъ царех Сирия яра. ХӀинца всё, Сирия. Ферте гӀуллакх немцаш, закончилось, нету больше Асада и так далее. Иштта кхечаьрца а хир ду. Иштта кхечаьрца, дукхачаьрца хила а хилла. Армени гира ву, Азербайджанан дерг а гира вайна, ну, массанхьа иштта ши кидокаш еш. ХьайогӀуш ю Россия ша лара ца елча. Как балласт скидывать еш. Цундела иштта хьал ду хӀуттуш дерг. Новый мировой порядок ю дӀахӀуттуш. Новый мировой порядок дӀахӀоттуш ю. Это уже неизбежно. ТӀаккха оцу новый мировой порядокехь дуьне шина декъе декъалур долуш ду. Китай агӀо китайца хир болуш бу, вуьш агӀо западца иштта хир болуш бу. Иштта хир долуш ду хӀара дуьне. Вай Европа юкъахь ду географически, вай запад агӀо ду. Цундела вайн цуьнца хилар гӀоле ду, но вайна, вай цуьнца хуьлуш долуш некъ а бу вайна, хьагуш берг, хьалуш берг, хьакховдуш берг, планашкахь. Но муха ю ситуация? Турци Туран еш ю. Туран. Объединять еш ю иза экономически, политически единый государственный союз я. Она будет контролировать, Турция. Туран. Тюркоязычный нах буй, уьш контролировать бийр бу. Вай Кавказ къуьйсуш перший, гӀазкхий, тюркший хила бу, туркой. Оха де-кхаа бӀе шарахь гӀазкхий бу цигахь, шаьш чӀогӀа хиларе терра вукху шина пачхьалкхе хьаьжча, цара вай Нохчийчохь, Кавказе оккупаци тӀемаш цара лелабина. Хотя кхинаш чу гӀиртина, перш баьхкина хилла, хӀирий бу шуна цигахь биснарш, тюркаш хилла шуна, ша йолу тюркоязычный къам дуй вай махкахь долу, иза оцу Турцино тӀемаш беш хьан чу баьхкина, юха колонисташ хьан чу баьхкина, юха торговцаш хьан чу баьхкина, иштта бисина бу шуна уьш. Цу Кавказехь вайий, черкеший, по-моему, вай ши-кхо къам доцург, коренной къам да а дац, вуьш хьан тӀедаьхкина къаьмнаш ду. Ну, кхо-диъ къам хила мега цигахь, дац основной. Вуьш а иштта завоевателаш царна хьа а баьхкина, бисина бу. Территорияш хьа а йохуш, вай латташ ду уьш шадерш, черкеший, нохчий вай латташ ду уьш. Уьш хьадаьхна ду. Цундела Турци чӀогӀа мечта йолуш хилла ю всегда Кавказ контролировать я. Цо хӀуъа дийр ду хӀинца контролировать я. Вай дойар ду шадерш до единого и контролировать я. Турцинух дукха хенахь дуьйна дӀа кечбеш шайн нах бу Турцехь, нохчий. Нохчий бу, суьйлий бу вай Нохчийчуьра суьйлий буй, шай тюркоязычный суьйлий буй, нохчий буй, уьш бу, иза вай Ичкери йолуш дуьйна дӀа и нах вайн юкъахь болуш бу, дукхо проблемаш йина оцу Турцино вайна. Оцу Турцино гӀо до бохуша, сийна цӀарах цӀено дага а дина, геноцид дина. Просто кхин хӀума ца оьшу шуна, хаийта просто. Чтобы мы знали, вай догуш цӀено ду, вайна гӀо деш Турци ю. В итоге вай буьйнахь когахь калоши, трикои, буьйнахь вуьйдар долуш дейс, цӀе дӀа а ца елуш, ара а кхиссина, ара а дисина, дайана, хӀаллакдина, чолкх даьхна. А Турци Российцани вай дом обустраивать деш ю. Вай цу Турцина реза ца хуьлий, реза воцург шпион хир ву шуна, враг хир ву шуна, Делах ваьлла хир ву шуна, ша верг хир ву шуна, Турцина вай реза ца хила. А Турцина реза хила вай меттиг цу Турцино битина бац. Да, гӀо дина цо. Шен дуьхьа дина цо гӀо. Вай дуьхьа цо цхьа хӀума ца дина. Цундела вай Турцина цхьа хӀума должен дац. Это нужно запомнить. Просто цхьацца моменташ ю, и цу тӀе дала деш ду хӀара. ТӀаккха вай независимый субъект международного права хила дезаш ду. То есть равный хила дезаш ду вай. Турцица а равный хила дезаш ду вай, Америкаца а равный хила дезаш ду вай, Германица а равный хила дезаш ду вай. А хӀинца вай Россино вайна хьалхара мотт буьйцуш, вайна вай представлять деш ду. Иштта цу Турцех дӀа а тоьхна, вайна хьалхара Турци хир ю къамелаш деш. Кхетий шу? И ду вайна хуьлуш дерг. Иза предательство ю. Иза предательство ю. Из Кадыровн роль ю, из хуьлуш ерг. Просто уже более мягкой форме. Нагахь санна вай царна, а вай мотт турецкий мотт бу аьлла дӀабазъеш бу. Иза уничтожение нации ю шуна. Вай мотт турецкий бу аьлла, цу Турци дӀабахана хьалха нохчий Сири бахана шуна, Иордани бахана шуна, Турци бахана шуна. Турцехь, Сирехь нохчий практически нохчий аьлла бисина бац. Моттица. В первую очередь моттица. Иорданехь шера шайн мотт а хууш бехаш бу. ГӀиллакх а, Ӏадат а, шадерг а нохчий долуш бехаш бу нохчий. Уьш бисина 150 шо, 120 шо хан яьллешехь, оцу Иордани баханарш. Турцехь берш практически нохчий мотт бийца хууш бисина бац. И дина къоман проект хир ю. И Турци мотт вай царех дӀатохар, и къоман проект ю. Цундела ас хӀун боху, хӀара исторический момент ю, вай, хӀинца со мича тӀе ван гӀерташ ву, исламский государство а кхоьллина, суьйлий, суьйлаш вай вовшахтоьхча, вайна хуьлуш дерг вайна хиара, иза 99-й годехь, цул жима хьалха, цул хьалха ша верг а сатесна вара вай Нохчийчохь тӀом а баьлла, поживиться, вай хӀума даа, вайх вакха, ша верг а сатесна вара. Иштта ситуация. Цундела и ситуация, хӀинца новый мировой порядок дӀахӀуттучу хенахь, вай Турцица ду аьлла, цу Турцех дӀа а тоьхна. Ну, часть Турана, турецкого мира хир ду-кх вай. Цу Кавказехь и цхьа да тӀе ца кхуьйцуш, цу массарна дуьхьал лаьтташ, вай маьрша хила лууш, вай лаьттана долу, цу Турцина, цу Иранана, цу гӀаскхашна. В конце концов, ваьш вай добровольно цу Турцех дӀатоха мегаш ду. Кхетий шу секрет муха ю, в чём подвох? Но для того, чтобы вай цу Турцех дӀатоха, вай бух болуш пачхьалкх ма ю, вай правовое, суверенное, независимое, демократическое правовое государство Чеченская Республика Ичкерия вай йолуш ю, и нана боккха мах охьабиллина, 30% от всех граждан. Цхьана къомо ца биллина иштта боккха мах охьа шен пачхьалкх дӀахӀоттийна. Оцунах вай бух болуш юридически. Цхьаннена ца лаьа и признать дан. Американ ца лаьа, Европан ца лаьа, Турцин ца лаьа, оццул брат йолу Турцино, брат, Кондрат, сват йолу Турцино за всё это время признать ца дина вай. Къайла, исподтишка гӀо до бохуш, цхьа хӀумаш леладина тӀемалошна. И тӀемалой шайна вытягивать бина, церан бераша а дина шайна вытягивать. Кхетий шу, тӀемалой вай къомехь сий долуш, беза, массара вай лору дела тӀемалой, иштта вытягивать бина. Ну, цу тӀемалошна, церан берашна хаа деза. Вай церан дайша тӀемаш беш хенахь, шайн къоман дуьхьа беш хилий, Турци юкъе дахийтий, Турцица вай дӀатухий, я Ӏедале уьш бахкийтий деш дац иза. Ӏедале ван тӀом бечо, иза вай герой вац. Иза шена гӀуллакх деш ву иза, Ӏедале ван. Шен Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа лелаш верг, и ву вай герой. Иштта и момент ю. ТӀаккха вай исламский государство вай кхоллаелча, оха чохь, иза гӀаскхаший, туркаший лелош хир ю. Кхетий шу, гӀаскхий бу и е лууш исламский государство. ХӀинца Суьйли чохь болу, Суьйли бу, вообще Кавказехь берш а бу, и юьйцуш бу уьш. Исламский государство, бусалба пачхьалкх хила еза, туда-сюда бохуш. Потому что церан шорта молланаш бу Ӏамабина. ХӀинца Ӏамабеш бу. Кхетий шу, Ӏамабеш бу специально. ТӀаккха и исламский государство кхоьллинчул тӀаьхьа вайн цхьаммо гӀо дийр дац. ИГИЛ юй Кавказехь, Палестина 2.0 вай цига дӀахӀоттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха вай цигахь кортош дохуш видеош гойтур ю. Чу ма баханехь дац, чу а бахана сразу кортош даха, Кортош дагӀа ма дагӀий вай яа шорта. ТӀаккха церан кортош дохуш хенахь, о, иза нийса ду аьлла, цхьацца болчара тӀетовжар ду. Ну, телевизор чохь дуьненна гойтур ду и кортош дохуш, и нах бойуш, уьш предательш буй, тхан хӀара саг вийнийрий, важа вийнийрий бохуш. Цунах картина а дина, вай исламский государство, ин вайга цхьа, может, какое-то время, шарахь, пхеа шарахь, может быть, 10 шарахь, шайна выгодно долуш латта а дина, новый мировой порядок дӀа а хӀоттаялийтина. ТӀаккха тоьх, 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 ракеташ тоьхна, шен демире дӀавохуьйтур ву, ша верг а. ХӀинца шу? И цхьаьннига я хьалха хилла болу тӀамах вийна волу 300 эзарах жоп доьхур дац вай. Цул тӀаьхьа вайна пес йогӀийна, хӀаллак а дина, шадерш а дина, всё, вай Турцица хилийтийша, Турцица хила лаьа тхуна, бусалба а бу вайш, чӀогӀа хаза а бу вайш, чӀогӀа дика а бу вайш бохуша, иштта нах а бойла, вай Турцина дӀадеттар ду. Иштта план го суна. Я не утверждаю, что я прав, но хьагуш долу положение иштта ю. ТӀаккха хӀинца оцу Сирия элира, къахь дӀа а хӀиттина, иштта хьан цӀа догӀур дуй, Кавказе догӀур дуй, туда-сюда бохуш. Сан кхин предложение ю-кх цу нахе. Кавказе хӀинццалц ца догӀуш Ӏийнийша шу Турцино гӀо даллалц, Американо, НАТО-но гӀо даллалц. ХӀинца а ца догӀуш шу ӀатӀийча, хотя бы цхьа жиммал хӀара новый мировой порядок дӀахӀоттале, тхайн государство, демократический, правовой тхайн Ичкери юй, тхайн кхоьллина йолу къомо ла а лиъна, 90-е годы дуьйна хьабахьаш бу некъ ма бу яра. И государство дӀахӀоттаяллалц собар де, собар де, дуьнено тхо признать дина, вай демократический, правовой, чтобы вай кхане хир йолуш, вайн кхана тешнабехк хир боцуш, вай дойур доцуш, бомбанаш еттар йолуш, хӀаллакдийр доцуш. Я Москва гӀо. Москва гӀо, хӀинццалц а Кавказе ца догӀуш, шу ду дац ца хууш, Ӏийна ма дуй тхо. ХӀинца мичара бойла а ца хууш, цхьа нах бу хьан гучубуьйлуш, тхо тӀом беш дара. Шу Нохчийчохь тӀом беш, нохчашна гӀо деш, тхо гина дац шуна? Гина дац шуна, я Украинехь берш ца гина, цхьацца берш боцурш. Я Сирехь берш ца гина, цхьацца берш боцурш. Ну, цундела сан хӀун предложение ю шуьга? Москва дахар. Давайте Москва дӀагӀо, ша волу Кадыров, ша волу шу мел вийнарг, вай мел вийнарг, ша верг цига дӀавогӀур ву шуна. Цига Москва чохь йоккха а ю шуна, шортта а ю шуна, шайн ма-тов вперёд баха. Йиш йолуш ду. Кхетий шу? Цундела ма яхьара ши провокаци. Ас шуна халахетар дай, вас яй ца боху шуна. Просто картина шу кхетийта объяснять деш ду ас, оцу тӀемалошка а боху ас. Аша лелош дерг, шу некъаша нигате хьаьжжина ду, конечно же. Но тхуна, вай къомана оьшург маршо с гарантией, что вай кхана ма вай хӀаллакдийр доцуш. Иза чӀогӀа важно ду. ЧӀогӀа важно ду. Оцу хӀуманна чӀогӀа тидам бе массара а. Бусалба а далахь, шаьш думающий а далахь, цхьа жиммал. Оцу хӀуманна ойла е. Оцу хӀуманна ойла е. Так. Там несколько групп объединились. Одни из них бывшие солдаты Сирии. Хаят Темшам, как-то так, религиозная группа и ещё несколько таких. У них были стычки, сейчас вместе действуют и группы местных турков также с ними. Жириновский говорил, что Россия 30 раз воевала с Турцией и выиграла все 30 раз, и только революция помешала России присоединить Турцию. Мага, иза, конечно же, бакъ дац, 30 раз бина хила мега цара тӀом, но 30 раз цара гӀаскхаш толам ца баьккхина, туркаша дуккха киртигаш яхана гӀаскхашах. Дуккха латташ хьа а дагӀийра, но гӀаскхаш юхадогӀуш иштта шайн тӀемаш хилла, цу Кримехь хилла, вай Кавказехь хилла, кхечанхьа хилла. Цундела цхьа жиммал разделить дан мегар ду Жириновскийчо бохуш хилларг. Но Турция Россиях кхоьруш яра-м хаьа суна. Эцу НАТО юкъе ягӀалц кхоьруш са дала догӀуш бара-кх уьш, дац. Цундела оцу Англина, оцу Америкина муьтӀахь йолуш хилар-кх иза. Именно оцу Россиях кхоьруш йолу дела. И это всё возвращается к тому, хӀунда латтош ю Россия. Подружку аре волуш хенахь цхьанна тусоваться дан, шеца ирча подружка оьцу-кх, чтобы массарна хӀара хазъялийта. Вот цундела лелош ю-кх, цундела ю-кх Турция Америкица хила лууш, цундела ю-кх ша верг Америкица лууш. Потому что кху меттехь ирча цхьа крокодил ю, И ты думаешь, делахь, крокодилах вода ведь дац. Хазачуьнца дуьйцур ду-кх ас зало. Так, ассаламу алейкум, свободный, и всё будет Ичкерия. Кто видел Башара Кадырова? Надеюсь, в Сирии не случится шариатское судилище. Как видно, всё там более-менее адекватные СМИ. Да, цигахь шадерг адекватно, Шамиль, там нормально. ИГИЛа там нет, КГБшного, да? Ва алейкум салам, Шарани, марша войла. Земля Турции скудна на 70%, турки уже 80 миллионов. А эти чеченцы Турции, Сирии невольные, они не будут чеченцев слушать. Не будут, да, но с позиции, да, говорю. Меня интересует только его величество, господин чеченский народ в вашем лице. Суна кхин вообще интерес, да, ца хӀума. Уьш шен лаахь генералаш хила, уьш Украинехь хила, Сирехь хила, Турцехь хила, массанхьа хила. Но вай юьйцург интересы чеченского народа. И вай цхьаммо ца йийцийта бакъо яц. Цхьаммо вайга Турцехь дӀакхета бан бакъо яц, вай желание ю иза. Вай цу Турцехь дӀакхетий, чу а бахана, окхара чубоьлхучара чу а бахана, цигахь цкъа царах Кадыроварах шаьш киртиг йоккху аьлла, а муха ду, старый советский КГБшный агенташ бац, Дудаевна дуьхьал лаьттина болу. Уьш а хир ма буй аса Кадырован, потому что цаьргахь власть а ю, цаьргахь ахча а ду, цаьргахь знанеш а ю, опыт а ю. А чубогӀуш болу тӀемалошка а яц, это молодые в основном парни, хир бу церан командирш, кхиберш а. Но в основном это и командиршна ца хаьа, ма-дарра аьлча, сан хеннара балахь командирш, дукха хӀуманах кхетаза хир бу. ХӀунда аьлча со хӀинца бен кхеташ вац, ша йолу ханах тӀе йойуш я. Хотя тӀамехь лелаш болчарна, ну, цхьацца болчарна хуур ду, ну, дукха болчарна хуур дац. ТӀаккха в итоге получится йоккха бардак. И хьалха хилла йолу преступленеш, и цхьа преступленеш йийр ю вай, что и хьалха хилларш йицъеш. Плюс и шадерг а шаьш байинчарна тӀе тоттур ду. Дийнаш буй, и лелош хилларш. Цара шаьш байийтинарш, я шаьш байинчарна тӀе тоттур ду. А цара динийра аьлла. Там Кадыровна, Делимхановна, цара уьш бен бацара шаьш, хьал Ельцин, Сталин веллачу хенахь, цу Сталинел а боьха хиллийта хилла волу и Хрущев, цуьнан царний, цуьнан шнурок волуш, цо лелийна волу дац. И санна къизаллаш еш нах бу уьш лелла волу, ну, подписывать деш. Эзаршкахь, бӀе эзаршкахь нах байийтина волу Хрущевс. 20-й съезд яра иза, Сталин волавелла цара еш хенахь, ара доклад йоьшуш хенахь, развеивание культа личности Сталина бохуш, доклад дина-кх цо. Дага ца йогӀу суна, 20-й яра, 21-й съезд яра-кх иза церан. Первый лини тӀехь Ӏаш берш, я да, я нет аьлла йиш йоцуш, зал чохь Ӏаш берш бац. Дог хьалуьйтуш охьаоьху креслаш тӀехь. Цо дуьйцуш долу хӀумаш хьадуьйцуш. Я да аьлла йиш яц, Сталин вала ма велли уже. Я нет аьлла йиш яц. Нет алахь, Сталин, ша берш сталинчаца хилла ма буй цу чохь Ӏаш берш. И дуьйцуш верг а ву, сценин тӀехь за Сталина, Хрущев. И скореш дӀакхоьху бара, первый ряд, второй ряд, скореш дӀаяхьна бара, дац, дог хьалоций. Просто я да, я нет ладугӀа ца ваьхьаш. Иштта ситуация. Иштта ситуация хила мегаш ю, дац. Хуьлуш хенахь. Цундела иштта хьал ду. Ладно, давайте дальше. Так, быть под кем-то, это значит, нами будут управлять. Неужели мы такие дикари, если мы не способны жить по закону самостоятельно, мыслью в ствол? Да, Шарани, вот о чём я и говорю. Ассаламу алейкум, свободно. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам, Шамиль. Так, давайте почитаем в ТикТок комментарии. Грозненский, хьо бакъала иштта цхьа хӀуманах кхеташ, дин дойуш ву, хьалавер вара хьо вистхила. Хьалавала, цхьа ца волу шу, иштта цхьа даккхий къамелаш дой кху чохь дац, хьала ца волу шу. Цхьа дин дойуш, цхьа хӀуманах кхеташ ву, иштта хьалавала, Грозненский, чӀогӀа хьоьга вистхила лаьара суна. Ва алейкум салам, Осогорский. Так, Аслан, почему мы говорим, говорим? Моника, суна ца хаьа, почему говорим и заканчивается, когда эфир. Ничего не заканчивается. Кхузахь главный хӀун задача хаьий шуна, а? Вай постгеноцидный къам ду. Конечно, мы привыкли, массанхьа мы в свете внимания, вай чӀогӀа нах ду, вай гӀарчӀаьлла ду, вай чӀаьлла ду. Дудаев вай маьрша долчу хенахь, и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, гӀаьскхаша Кадыров охьахаавина, иштта и раскручивать вина по этой же волне. Оцу нехан доьналли, оцу нехан майралли, оцеран хьекъалли, окхара ду бохуш. Иштта раскручивать дина ду вай. Но на самом-то деле и первыйнаш буй, Дудаев, цунна юххе хилларш, вай шадерш а, цу хӀуманна ойла йолу нах. Дайа-дайана, гӀелдина, уничтожить дина, сийна цӀарах вай дагийначул тӀаьхьа, цига биснарг ницкъ бац. Кадыров хьагойтуш хилларг и гӀаьскхий, гӀаьскхашна гондахь берш бу, хӀинца хьалакхиа берш цара, ийа берш шайна, ахчанаш царна ийа берш, юкъаийзеш болу нах бу. Ма-дарра аьлча вай хьала, ма-дарра, если объективно посмотреть по всем там, провести социальный опрос, социологический, проверить вай йолу положение хьаьжча, вайгахь долу ахча, вайгахь долу лазарш, вай велла саг, вай молодёжь, вай образование йолу состояние. И шадерг а дуккха и спискаш ю-кх уьш, перечень ю-кх уьш. И шадерг а вай хьаьжча, вай на самом последнем месте ду. Вай уничтожать деш ду, вай хӀинца а уничтожать деш ду, вай онкология лахъелла юьйцучара, но лах ца елла нах лечара Нохчийчохь. Сири дӀаоьхучу хӀаллакбеш бу. Цундела вай луарам ду вайна чӀогӀа гӀарчӀаьлла хила. Но вай, мы должны исходить из наших сегодняшних возможностей. Цундела вай тӀом бан ца беза, Моника. Но ахь боху вай къамел дой, эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа дӀадоьрзу. Ца доьрзу, шу хӀоранна коьрта чохь дуьсу вай дуьйцург. Вы смотрите уже с другой стороны, шайн хьалуш йолу информаци, кхечанхьа информаци хьовса ма хьовсий шу, вы уже её смотрите на неё критически, вы её оцениваете уже по-другому, кхечу агӀор хьовсуш шу. Иза чӀогӀа доккхий дезий ду. Вай задача дийна дисар ю. Вай втягивать дийр ду, массо а юкъе ийзийр ду, вай цу юкъе поддаваться дан ца деза. Вай дийна диса деза. Дийна диса деза, вай президиум поддержать ян еза. Потому что нийса шайн бух хила ма беззара, вайна выгодно долчу агӀор, вай къомана выгодно долчу агӀор, хьан латта а беш, и бух хьабаш бохуш бу уьш. Мы прошли огонь и воду. Сийна цӀарах чекхдевлла вай. Цундела вай тахана дийна диса хьовса дезаш ду. А дийна вай муха дуьсур ду? Вай кхетанчул тӀаьхьа. Вай цхьанна ура аьлла цхьаммо тур даьккхина, вай Сири чу довла деза, вай кхечанхьа чу довла деза аьлла, вайна и хӀума дийца буьйлабелча, вай уже ойла йийр ю. Аха, собар де, акхо дуьйцург хьан ду, хьал Асланца дийцинчунна догӀуш, акхуьнга со хьожур ву аьлла. Цундела иза дӀа ца долара. ХӀара дӀадолуш далахьарий, тахана информационный, самый главный тӀом бу. ХӀара дӀадолуш далахьарий, вайна тӀехь оццул оцу гӀаскхаша болх а бийр бацара. ХӀара сацдан. Цундела хӀара дӀа ца долара. Но вай всё равно, Моника, ахь бохуш дерг чӀогӀа нийса ду, активный хила деза. Информационном плане. Вай массанхьа гайта деза вай хилар, что мы правовое демократическое государство, что мы хотим и заслуживаем, имеем право на своё государство. Иштта оцу тӀехь латта деза вай. Оцу тӀехь вай лаьтти, вай хир ду шуна, вай пачхьалкх хир ю шуна, вай цхьана Туранна дӀатухур дац шуна, цхьана Азербайджанна дӀатухур дац шуна. Иза план йолуш ю шуна, и план йогӀуш ю шуна. Нохчийчу бахара а план кхара уже кечйина ю шуна. Москва гӀо боху вай цаьрга. ХӀинца цхьа хьалхаваьлла шен юьхь гойтуш, со командир ву, со эццахь хилла ву, хӀара а дина, аса цхьа заслуга шайна. Со ма вири проверить. Иштта аса а вийр ву ша верг проверить. Мел воккха командир валахь, мел чӀогӀа заслуженный гам гуш хир ву, шен биографи йолуш. Цхьа неизвестный кхин цхьа ван хьан гуча ваьлла, со тӀом бина ву, со Басаевца хилла ву, со кхечуьнца хилла ву, хӀара а дина ас, важа а дина ас аьлча, гӀаскхаш цу бохург дац иза, ну, вайна ца веза тахана бух боцуш, юридически, правовой бух боцуш, керла государство кхолла гӀерташ, там, исламское государство, там, ещё что-то. Вайна вай правовой бух, дуьненна юкъара вай къомо хаьржина болуш, дуьненна юкъара признавать деш болу бух буй, и беза вайна, вай пачхьалкхана. А иза Чеченская Республика Ичкерия бу. Всё, точка. А хӀинца хӀун долуш ду? Вай хӀун динарг, 2002 года хьал Масхадовара тӀом буьйцучу хенахь цхьа йина йолу движение юкъахь, что и ю, оцу тӀе дахка дезий вай. Ну, короче, вай кегеш ду. Вай кега ца дайта, я вам советую, чтобы ша йолу цара дукха операцеш йо цара, запутать до. Держитесь президиума правительства. Цу аят цу боху, цу алла цу боху, цара арадохуш долу кехат хӀун бохург ду, вай стримашкахь цара хӀун дуьйцу, кхечанхьа цара хӀун дуьйцу, оцуьнга вай ладоьгӀча, вай шадерг отлично хир ду. Вай галдойр дац шуна, галдогӀур дац шуна. Просто нужно ориентироваться на президиум. Да, мы с чем-то можем не соглашаться, вай маьрша нах ду, но в основном суть ю, главный, цара бохург дой, всё, цу тӀехь вай дӀадоьлхий. ТӀемалош и дан деза, вай простойчара и дан деза, и всё, вайга цара признание болх байта боху, вайга президиумно, работать на признание. А сан болх, чтобы мы создали гражданское общество, чтобы в Польше был информационный канал, чтобы во Франции был информационный канал, чтобы в Австрии был, везде были информационные каналы, культурные центры, изучение чеченского языка, там, спорт и так далее, и так далее. И шадолу хӀумаш гражданское общество, но и ещё. Иза вай президиум яла яцахь, вайна езаш ю иза. Потому что президиуме и задача яц, и вай задача ю, как общество, гражданское общество. Вай ду цу президиуман источник власти. Цара власть еш дерш вай ду. Мы источник власти. И мы должны это миру показать. Дуьненна ган деза. Ша вега вайга хьош ву шуна. Ша вега нохчо шу олу теша, нохчо шу до теша. Барт хилий теша царна юкъахь. Кхетамча бу, я хӀинца хӀун дуьйцу цара бохуш. Иштта вайга хьовш бу шуна. Цундела давайте будем держать марку, да, и будем держать марку и гӀарчӀа дӀадоьлху вай новкъа тӀехь дац. Нийса а доьлхуш, да, и будем умными. Моника, хьо и ю моьтту суна, юй, эца Берлине йинарг, хӀинца митинге кхойкхуш хилларг, дац? По твоему это писанине, кхийтар со. Хьо юй. Делера салам марша хуьлда, Наполеон Бонапарт. Так. Мегар ду, мегар ду. Дика ду. Ой. Почему отношения с Турцией у России не испортились из-за войны в Сирии? Ну, Турция, Россия иза шайн мах беш, шайн общий движение ю. Путина уже цу Асадан гӀо далуш вац. Иза нинца турецкий юкъ, турецкий спецслужбаш хир юкъ ац, Ахрар аш-Шам бохуш, и штурминаг, и Дамаск хьаяьккхина группан. Цаьрца связь. Но иза бохург дац, цу тӀе Америка ца лаьтта. Цу Американ ца лиъча, Турцино царна куьг кховдийр дацара, дӀа а хьожур яцара. Иза шайн цхьа политический, геополитический шайн цхьа движение шу кийгеш дац. Иштта го суна, иштта хета суна. Россия просто оставила и дальше от Турции Россия дукха кхин хӀумаш ма дуй связаны. Они продолжают дальше вот эту тему вести. Посмотрим. Турция не имеет отношения к муджахидам Сирии, боху Камрано. Да, да, Камран, обязательно, 100%, мы в это поверили. Конечно, мы в это поверили. Не имеет ни НАТО, ни Америка, ни Турция никакого отношения не имеет. Просто так случилось, он. Так случилось, с неба оружие упало, с неба информация упала, с неба деньги упали, все командиры асадовские подкупились сами, с неба на них деньги упали. Там никакой больше связи нет, конечно. И заблокировать хӀунда ве ахь, хӀун баьра цо, хӀун ма баьра цо, мила вара? Ас бохург гуттар а гӀу агӀо представить ду аша бусалба дин. Грозненский, хьан чу вала? Вроде отправил, да? Ты отправил. Сейчас давай я тебя подниму, послушаем. Ты вроде отправил, да? Мича ву Грозненский. Давай, вот я тебя приглашаю. Хьан дийцал? Бусалба дин ас гӀо представлять деш, явно, да, цумаш дуьйцу хьо. Давай. Послушаем тебя. Аса вайн маьрша долу хан Ичкери вай алфавит латиница ма яра, нохчийн маттахь яздан кхета атта дара. Да, Наполеон, нийса боху, дийр ду вай. Ва алейкум ассалам, Грозненский. ЛадугӀу шуна. Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Цигахь хӀун ду шу, хӀун деш ду? ХӀума дац, дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. Так, суна хьо чу вийр вац, моьттара Грозненский. Хьан дийцар хӀинца? ТикТок чу, чу ваьлла вистхуьлуш, чу вистхуьлуш вацара со боху. Ла хӀинца, хьалва вистхила аьлча. Баркалла, Дела реза хуьлда, чу вала вистхила. Хьан ала хьайн? Ала со хӀинца. Гуттара, хьажал, аса ахь цхьа гуттар дуьйцучу хенахь, хӀинца исламский государство иза, и гуттар вон представлять до иза хӀинца, и гуттар и дийца оьшуш ма дац, и масала цхьа политикаца, вай цхьа Ичкери бухана тӀетевжина, цхьа политика лело езий, тӀаккха оцу бух тӀетевжиний бен вай къам, кхидолу къаьмнаш аренца признать дийр доций, хӀумаш хаа ма хаьа вайн. И дика ду. ТӀаккха и чӀогӀа дика ду. И хӀумаш хаьаш ду вай. Иштта и ца хилча вай цхьаммо признать дийр дац. ТӀаккха вайна признание ца оьшу аьлча а нийса ца хуьлу, хӀунда аьлча юха а дац, кара герз а эцна, вай цхьа бандиташ ду дац массара. Боевикаш. Да. Да. Да, гуттара а хӀинца дуьйцучу хенахь аша, масийтта мо ас тидам бина, гуттара а коьрташ ду, хӀара ду, важа ду, и, иштта представить хӀинца гӀаскхаша а до иза, иштта ма дой цара и бусалба дин представить. А вай иштта дийцича нийса ца хета суна со стороны. ХӀунда аьлча, цхьа жимма кхетам боцуш волу, примерно цхьа гӀаскхи балахь, кхин балахь, вай дуьйцучунна гӀаскхи маттахь вай кхетачунна, сразу раскхетар болуш. Иштта действительно, иштта ду аьлла массара, бусалба дина массарна иштта хетар ду вай иштта дийцича. Цундела цхьа жимма аккуратно хилча, оцу тӀехь дика хир дара. Дела реза хуьлда, Грозненский, валлий? Валлий, Дела реза хуьлда, Грозненский. Чу валар, иштта ахь кхетам бар, ахь язйина комментарий, иштта ца кхийтара со, но хӀинца ахь бохучунах, да, иштта, эта позиция имеет право на существование, и я с ней согласен. Цхьа а къамел доцуш. Грозненский. Ну, цхьа момент ю, ас и хӀунда боху, во-первых, нохчийн маттахь дуьйцуш ду иза, ткъа ас вукхара санна, и цхьа дукха къезий, боьхий ца дуьйцу хьуна, ахь заметить дина, потому что сан бусалба динца цхьа а дов дац, со бусалба саг ву. Но ас и хӀунда боху, нохчийн маттахь дийца, гӀаьскхи маттахь дийца, ас и хӀунда боху, и вайна гина хӀумаш ду уьш, Грозненский. Оцунах вай лардан боху ас, жёстко ала, но хӀинца ахь деш долу къамел суна чӀогӀа тов, хьо кхетта, что вай государство хила еза правовой, дуьнен чу низамца вай хӀума нис ца дахь, вайга вай пачхьалкх кхоллалур яц, а пачхьалкх ца кхоьллича, вай цхьанна бесплатное приложение к мурзилке хила дезар ду, Турцин хилла, гӀаьскхин хилла, иштта церан хьадалча, церан нах хила дезаш ду вай. А это я не хочу. Я хочу, чтобы хьой, сой, Грозненский, кху чохь вайга мел хьош веги, вай маьрша дехар долуш. Вайшинна хир йолуш и государство. Вайшинна лаахь, вай шиммо даг тӀедуьллур ду ши куьг, вайшинна лаахь, гай тӀедуьллур ду, вайшиммо ламаз деш хенахь, вайшинна лаахь, Ӏуьнгар хӀоьттина дийр ду, ну вайшиммо вайн луъучу агӀо дийр ду иза вай махкахь. Вай Ӏедал долуш, вай полици йолуш, вай спецслужбаш йолуш, вай арми йолуш, вай иштта вай охьаховшаш. Оцунах хьо кхетча, и хазахета суна. Вот что мне нравится, хьо чу а ваьлла, ахь и алар. Вуьшта, хьо нийса ца кхетта со, иштта цхьа вай бусалба дин беха дай, охьатаӀа гӀерташ вац, но а хӀуманах донести я хочу. И мне кажется, получается у меня донести, хоть по чуть-чуть, по чуть-чуть, даже самые такие, цхьа оьгӀазбаханаш, цхьа чӀогӀа радикальныйнаш, царна даже кхета буьйр белла. Цундела Дела реза хуьлда хьуна, аьлла со хьуна юха а, Грозненский, хьо нийса кхетарна, окху ситуация развиваться дарна. Иштта. Вай цхьа, вай мохк хьа а баьхкина, вай мохк маьрша а баьккхина, хаза бусалба динца вай дерриге нийса а деш, иштта жим-жим ког боккхуш, сразу ца далахь, шадерг иштта хьадаккха дезаш ма дуй вай. ТӀаккха вай дика чӀагӀо представить дан деза вай дин дуй. ТӀаккха иштта хӀума ду. А масса а хенахь, аша къамел дечу хенахь, цхьа бехк баккха бохуш, цхьа делахь, цхьаммо шуьга ала ца аьлча, шу баккхий бу тӀаккха. Шу, аша массара а цхьа вовшийн луьйш хӀума дуьйцуш хилча, ша верг дӀавоккхуш хилча, хӀан, со бакъ ву, со нийса ву. ТӀаккха хьоьгахь цхьа хӀума нийса хила тарло. ТӀаккха кхидерг, цхьацца хӀума реза, нийса доцуш хила тарло, тӀаккха вукхунгахь иштта хила тарло. Массара а аша баккхийчара вовшийн, ша-ша нийса ву, ша-ша нийса ву аьлча, вай дийцам дуьйцур гуттара а, тӀаккха и дуьйцуш берш 10 а хилча, 20 а хилча, цхьа а барт ца хуьлу, цхьана хӀуманна тӀе ца догӀу вай. ТӀаккха иштта даржа а даьржина, годами дӀалаьтта вай. ТӀаккха каждый чо, вуй, ФСБ елахь, кхин елахь, спецслужбаш елахь, использовать до вай, дуй, иштта по группам, да. Иштта хьал ду. Мегаш ду, Аслан, тӀаккха, Аслан, кхин хьал яц. Баркалла хьуна, Грозненский, Дела реза хуьлда хьуна, Дала аьтту бойла. Ӏадика Дала йойла, марша Ӏойла. Ва алейкум салам. Так, Аслан, примерно когда мы отвоюем РФ Ичкерию? Примерно год, два, три. Джон Н. Джонсон. Суна хьахетарехь, событияш хӀинца окху шарахь, окху декабрехь, уже Россия Кавказехь уже усиливаться дан мега. И весь 25-й год сийна цӀе латта мега аьлла хета суна. Я полагаю, вай кийча хила дезаш ду шуна, нохчий. Массо а агӀо кийчамаш бан безаш бу шуна. Герзанца дерг, образованица дерг, хьекъалца дерг, доьналца дерг. И самое главное, вайна юкъахь гнилой Ӏаш хир боцуш, агентура вайна юкъахь хир йоцуш, гӀаьскхи агентура, царех очиститься дан а деза вай. И я думаю, у нас есть в запасе, ну, может быть, ещё 25-й год, дӀадаьлла мега и, вай марш долу мега. И ещё до 3 лет, может быть, до конца срока президента Трампа. Вообще, не просто вай мукъа долу мега, хӀара дин дуьне хийцадала мега, хӀара новый миропорядок ю, и дӀахӀотта мега шу, за эти 3-4 года дисан дерг. ТӀаккха цу юкъе вай маьрша дойр ду. А наша задача, вай хӀара демократи ма юй, народ, власть народа бохург ду иза. Кхин хӀума дац. Оцу демократи, ну, Дудаев винарг нохчий къам дара. Кхетий шу? Дудаев, Джовхар бохуш, поддерживать веш, поддерживать веш, массо а агӀо цунна поддержка хуьлуьйтуш лаьтта къам дара. Иза кху Западехь го. Оцу сагаца ларам хуьлу, оцу сагаца движение, соотношение йо, контакт йо. Ца лоручуьнга ца йо дера цунна. Цундела вай задача окху шина-кхаа шарахь, я окху шарахь, тӀедогӀуш долу шарахь. Может быть, окху шарахь дӀадерза мегаш ду, ну, 25-й год дӀадерза мегаш ду. Может, вай президиум поддерживать е еза. ДӀагайта деза кхуза, везде и всюду. И всё. Неприятно ду иза, хьал Кадыровара цара поддерживать веш, чам баьккхина цара просто, и саг поддерживать вара шадолу. Это я всё понимаю. Всё я понимаю. Но вайна, вай государство езаш елахь, вай дуьнен дӀагайта деза вай барт хилар. А барт оцу вай президиуман тӀе а тевжина, цара бохучунна тӀехь вай лаьтта, вай барт буй массарна а гур ду. Но вай хӀума изобретать дан дезаш дац. ЦӀархий, хихий чекхбойла, вала мел ца везарг леш, шадерг ве а вуьйш цара, иштта хьийза а беш, унижать, бех беш, оскорблять беш, иштта хьабохуш болу нах цӀена чекхбойла болу. ГӀаьскхаша а ца хуьлуш, бовда а ца бовлуш, бохка а ца луш, предательш а ца хуьлуш. ТӀаккха вот и нах, они ж проверенные. Кхетий вай, тӀаккха оцу тӀехь вай лаьтташ, я думаю, шадерг а хир ду аьлла хета-кх суна вай. Шадерг а идеально хир ду. А затянуться это может, ну, максимум 3-4 года. А так, может быть, 25-й год, это может быть последний год. ХӀунда аьлча мы предполагаем, Бог располагает, олуш цхьа хӀума ду-кх, иштта го-кх суна. Но то, что это деа шарелла сов дер дац аьлла, со уже на 1000% уверен ву. Ну, 99, 99 аьлла соьга. А яц. Иштта ду-кх со уверенно тӀаккха. 99, 99 ду. Мегаш дуй? Аслан, барт нохчийн къомо кхоьллина йолчу конституци тӀехь бен хир бац. Абсолютно, Ичкерия. И ю-кх вай конституци, ю-кх вай единый закон, на который мы должны опираться. Всё. Есть конституция. И уважать еза вай конституци. Хьал цӀерах кхуссур ю, пийша кхуссур ю, я неграмотный нах дуьйцу иза, я гӀаьскхи белхалоша дуьйцу иза. В основном массо а конституцини, вай демократический устойшани, и дуьххьара дийца буьйлуш берш, хӀинца шуна хьагуш болу разные политические, публичные деятельш, уьш ша берш гӀаьскхашца бу-кх. ГӀаьскхи маза болуш, ша берш а хуьлуш бу-кх уьш. Так получается почему-то, странным образом. Ну, или же безграмотные это подхватывают и так далее, и так далее. Цундела безграмотный бохург, хьо цхьа дурак ву бохург дац шуна, просто он ценности не знает этой конституции и отношения во всём мире к этому. Ну, хӀинца кхета буьйлабелла нах. ХӀинца и чувоьлла волу кӀант цо чӀогӀа нийса боху. Понимаете, он понимает, ша бусалба хилар хаьа цунна, и государство дуьнен чохь массаьрца а нисйина, наха ма-ярра государство е езий хаьа цунна. ТӀаккха шен чохь бусалба дин лелийр ду цо, шен луъург лелийр ду цо. Шен къоман, шен махкана мегаш дерг, могуш дерг, законо, цу наха, цу Ӏадаташ, цу гӀиллакхаш могуш дерг. Вот и всё. Кхин цхьа хӀума дац. Ахча хила деза вай, это очень важно. Абсолютно, ахча ца хилча, цхьа хӀума ца дало, деньги нужны, абсолютно, 100%. Нам нужно проводить конференции, нам нужно выявлять из нас лидеров, ораторов, способных людей, и нах гучубийла безаш бу потихоньку. Вай Ӏийна дойр ма дац и. Но хьан юкъа волуш, со президент хир ву шуна, ша верг суна хьан тӀехь хӀотта, иза важа бога. Иза ошибка ду, хӀунда аьлча кхузахь сразу хьуна гӀо деш нах, хьан тӀе хьуна ФСБ-но нах бохкуьйту, хьуна гӀо деш берш. И ты думаешь, о, со-м великий ма ву, суна-м шадерг, шадерг деш ма ду, суна роликаш йо, суна тексташ язйо, суна, там, кхин а до, важа а до, леладан дезаш дерг шадерг. А потом ты становишься уже зависимый от них. Видишь, иштта еш ю и система. Хьо шайн бӀаьрга хьава ца веза, хьо цӀарах вагийр волуш уьш балахь а, хьуна нах тӀе а гулбой, хьо дела тар вокху цара шайна. Шайн дела волуш санна, ай вокху цара. ТӀаккха дуьххьара цу хӀуманца Ӏоттавелларг, хӀумаш падки верг, цо сразу поплыть до. А, вай, хьажа, со ма ву, хьажа, кхаьна со ма чӀогӀа саг хета, со бакъо саг ма хилла олий. Иштта дӀа поплыть до цо. И он уже становится зависим от них. И цара уже управлять веш ву иза. Видишь, цара управлять веш ву. Он уже становится, цунна моьтту ша управлять до цара. А уьш, и потом они где нужно подправляют, иштта хьо вовшахкху цара. А хьо ша йолу церан хитрый схемаш кхета а ца кхеташ, хьо идёшь себе, идёшь, и потом приходишь в пропасть. Иза Аслан Масхадовна хилларг ду аьлла хета суна. Что вот они его так окружили, шадерг держали, держали, а потом раз олий юххера дӀа а бовлу уьш. Всё, а хьайна нормальный верг, цуьнца хӀума къовса а къовсана. Потому что цуьнан видение иштта яра. Хьуна хала ду цуьнца, хьуьнца къийсавала веза хьо цуьнца. ХӀума доказывать дан деза хьан цунна. ХӀунда аьлча независимый ма вуй. Ну, когда шу шиъ цхьана хӀуманна тӀе а веана, барт хиллачул тӀаьхьа и вадар вац. ХӀунда аьлча и независимый ву хьо санна. Хала валахь а, и хьан ву. А агент а хьан вац. А вай я привыкнуть дина. Ай гӀазкхашна и хаьа, что мы ими пользуемся, шайн агентурица, яъни. Вайна уже юй хаьа и агентура. Ну, вай пользоваться, это моьтту вайна вай пользоваться до. Ца до, это бесплатный сыр только в мышеловке, это тобой пользуются. Цхьа жима хӀума лой, хӀума лой, хӀума лой, хьоьга иттаза зе до хьуна. Хьуна а, я вай къоман, вай пачхьалкхан. Хьуна-м ца хила мега и зе, потому что хьан ма яц и пачхьалкх. А вот государству это можно навредить. Цундела цаьрца йолу играш дӀаян еза, уьш яц. Да, это удобно, иногда это финансово выгодно, там ещё какие-то моменты. Ну, дӀаян еза и удобствош. Из зоны комфорта аравала веза. Надо возвращаться, да, на грешную землю. Трампица связехь ца а вац вай. ЧӀогӀа ву-кх просто. Это, конечно, был секрет до этой секунды. ЧӀогӀа ву-кх просто. Трампица а ма ду, шадерг а ма ду вай. Всё нормально ду шуна. Са ма гатделаш. Оцу агӀо дуй. Так. Зеленский сказал: «У нас нет сил отобрать те территории, которые Россия захватила». Ну, и бохург ду гӀай хьуна. Значит, кхинаш хьан чу бахка беза бохург ду-кх, кхин хӀума дац, кхинаш чу богӀур бу. Цу чу хӀара са йолу Европа эскар чу гӀур ду-кх шуна, шуна гур а ду. Дала мукъалахь дукха хан яьлла. И чу гӀур а ма ду, Москва тӀе украинцаш дӀа ца бохча бойр а ма бац. Кавказ, Кавказ, Мавказ ца бохуш. На Москву ду хьуна. Вперёд! Ва алейкум салам, нохчи, марша вой. Асан, если Россия начнёт вооружать Иран, вооружать ядерным оружием. Иран, по-моему, до того Ӏадина кхийрина ю, ша ю-яц хаийта уже ца яхьаш тӀе яьлла. ХӀокху йолу супер Иран яц. По-моему, Иране гӀуллакхаш иштта дика ду моьттуш вац со, как они б хотели бы, дац. Так, давайте, хьовса вай. О, обарг ма веана вайн чу. Так. Ахча мичара дийр ду беллошна зарплата дала боху. Пока суна ахча мичара дийр ду, суна ца хаьа шуна, дац. Вай цхьаннен бан беза цу хӀуманна гӀайгӀа, амал, поэтому дийна, шадерг суна ца хаьа шуна. Бусалба пачхьалкх шариӀат хила деза бохуш болу нахе совца ала деза массара а. Уже кхеташ бу хьуна. Цхьа явный провокаторш боцурш уже кхеташ бу хьуна. Или понимает, что вай государство вай ца йича, вай цхьа бусалба дин лелалур дац, я вай ваьрша хир дац, я цхьа хӀума хир дац. Свобода первична. Маьрша а дойла, государство дӀа а хӀоттийна, цу чохь маршо яла еза вай, оцу чохь болу нахана. ТӀаккха шайна ма-товлу, шайна луъучу агӀор дин леладан бакъо ю. Массеран а. Не окхара дӀа а хӀоттийна, аша массара а иштта лелийр ду. Хьайна леладо, оцо шена леладо. Зикарш деш болчара зикарш дийр ду, зикарш ца дечара дийр дац. Цхьаннена новкъарло йийр яц. Новкъарло еш верг тюрьма войтуш ву автоматически. Иштта хир дийш ду. В исламе нет принуждения. Зикар деш вуй, дӀа а воллой, объяснить ди, убедить ви иза. Ма де и зикар, къинехь ду аьлла. Хьайна лаахь 50 человек хьаэций, дегӀарш де, Къуръанаш, доводаш яли, факташ яли, убедить ви. Всё, и только так. Дика, Аломберг, ва алейкум салам, Дала бу хаста. Йийр ю вай веш республика независим, и что дальше? Ничего, дальше работать, пахать. Я, болх хир бу шуна шортта дийнахь, буьйсанна бан безаш. Шен мохк а, шен къам а ларадеш, на страже латта дезар ду шуна, работы будет. Вот. Через край, да, охьахиъна, критике санна атта хир дац шуна, придётся пахать. И къам реза хир дац шуна, юха, хьоьгара цхьа косяк яьлча, хьуна провокаторш хир ма бу шорта, дац, хьан хӀума галдаларе сатуьйсуш Ӏаш. Так что проблемы только начинаются, друзья. Нийса баха санна, Ламаназ, марша вогӀийла. Так, собар де, цхьа кхо ву вайн чу гӀерташ дац. Хьажа, окхуьнан и свастикаш ю, КГБ, ФСБшный и нацистский, ас хьан ца во, ас хьо принять. Суна а ешега законный йолу провокаци ю, и цхьа боьха ИГИЛ юй, цхьа боьха отморозкаш буй шаьш, хӀун юьйцу а ца хууш, цхьа бред юьйцуш берш. И санна бред ю-кх хӀинца, например, ахьа хьайн оцу тӀе хӀоттинарг, мила вара, хӀун яра ник, нохчо. Свастик юй немецкий хӀоттина. И уггара кху Европехь нохчий безар боцуш болу, уггара нохчашна цӀе кхуллуш долу хӀума ду-кх ахь и нацистский, и свастик хӀоттина. И цхьа ю-кх шу хӀинца юкъа йоккхуш дац ФСБ-но. Массанхьа чу етташ иза дац. Иза еш ву-кх хьо. Цундела аса поднять ца во. Уггар отмороженный ИГИЛ хьалаваккхар гӀуле хета суна хьо воккхучул а. Хотя иза а ву-кх хьо санна верг. Нацист муха вац, нацистский знак хӀоттийна. Ахь хӀун дуьйцу дийца, нацист со вац. Дера ву-кх самый настоящий, причём и радикальный ИГИЛ юй, иза-м телевизор чу хьал цхьанна Сирия би гина яц суна. Просто пропаганда чу йиттина уьш, кхин вирш бу кхузахь массара цара, уьш гича дац, отторжение хуьлуш. А и нацистский движение яц, Европехь 40-х, 50-х годов дийнахь буьйсанна уьш уггар боьха нах бу бохуш, 70-80 лет бийца а буьйцуш хьан бохуш ма бу. 70-75 лет. Представить де, 80 лет. Представить де, вай нацисташ ду боху, а чу ваьлла, нохчий аьлла яздина ду, ас кху чохь кхайкхадеш ду, дуьйцуш а ду, и всё равно. Вот массо а агӀо вай и государство дӀа ца хӀоттийта хӀумаш ду-кх, оцу гӀаскхаша лелош дерг. Хьо умышленно ваца, валахьа, и поддерживать деш ду. ИГИЛ-о оцу радикальный чара до иза, и нацистский юьйцуш а до. Цу ИГИЛ-ала чӀогӀа до а деш дерг. Просто хьо ца кхета хӀинца, ты не понимаешь это. Может, понимаешь, хьо хьайн болх беш хила мега, а может быть, ты не понимаешь этого. Цундела массара запомнить дийлаш, и цхьа свастик ю-кх оцу цигахь, иштта крест гиний шу, немецкий свастик, хьал, нацистский йолу свастик. И сан свастик ю, по-моему, в другую сторону развернутый ю иза. Ну, аналогия такая же. Любой немцучун, любой французан, любой англичанин, и гича хенахь отторжение, хӀара боьхачарех фашисташ бу эр ду-кх. Видишь шо? И чӀогӀа важный хӀумаш ду хӀорш, хӀорш вайн чу етташ ю хӀорш, хӀорш чу еттар ю хӀорш шуна, пропагандаш разные. Потому что хӀинца кегий наха оцу ИГИЛ-ехь берш отмороженный цхьа, вообще, шаьш хӀун юьйцу а ца хууш, цхьацца берш ву. И дукхах берш церан хьалабойла и гӀаскхий пропаганда ю. ХӀинца Дамаск хьаяьккхинчу хенахь, бази чу баханчу хенахь, цу чохь хьалайогӀуш байракхаш ю, и игиловский Ӏаьржа байракхаш, вай пайхамарс лелийна боху цара иштта байракх, ой, и байракхаш ю хьалайогӀуш. ГӀаскхий бази кертахь. Вай леллаш, под этим флагом ара буьйцуш нах ма байъина цара. Иштта цу юкъе болх беш бу уьш. Вот этот исламский са сурте хьажа, какая разница хьан сурте? Хьан ник тӀехь лаьтташ свастик ю-кх немецкий, фашистский. Лаьтташ Франци ю, и Европейский Союзе байракх а ю. Хьо, ты не понимаешь, что происходит, что ли? Я понимаю, что и радикальные, и отмороженные, и разные, и игиловцы бац. Царех уже къордина нохчийн къоман. Уже гича ца мега и хӀума дац, цунах бала хилий хаьа нохчийн къоман. И молодёжан иштта дира цара. И Советский Союз юхуш хенахь, со дагадогӀуш ву, чӀогӀа дика. Советский Союз юхуш хенахь, вайна массарна а хаьара, вай республикехь мел вега молла КГБ-н тӀе болх беш вуй. И цара дуьйцуш долу дин КГБ-но вайн чу детташ долу дин дуй, мы это все знали. И когда появилась литература ваххабизма, вот эта ваххабистская литература чу яра, юьйшура иза, просто тӀера хьа а ца ваккхалуш, хьан узуча тӀера дӀахуьйцур ву. Иштта юьйшу, потому что мы хотели узнать религию, дукха интересный хӀумаш, дукха хаза хӀумаш, дукха нийса хӀумаш дара цу юкъе. А потом мы пришли к... Иза гӀаскхаша чу етташ хилийра и вайн пропаганда. ХӀинца и чу йиттан, йиттан, йиттан радикализировать дина вай. Массо а хӀуманна бали а даьхна, вайга, хӀинца уже вай къоман отторжение хуьлу. Цара юьйцуш йолу и радикальный, и бред юй, ваховший, да? Ца гуш санна ша йолар, обстановка, дуьнен чохь долу хьала ца дойуш санна, я как будто не понимает, что происходит. ТӀаккха молодёжана уже кӀордина и хӀума. И вот появляются вот такие вот свастики. Нацисташ ду вай олий. Дац, дац. И в исламе золотая середина, и у нохчий золотой середина хила йиш ю. Массо а хӀуманна тӀехь. Массо а хӀуманна тӀехь. ДӀаяха, ма лелае иштта, дӀаяха. Ни в коем случае и нацистские движения, и свастикаш, и хӀумаш бохуш долу хӀумаш юххе ма дита. Иза вайна урон ю шуна. Иза вайна урон ю шуна. Иза деш ду и специально. Оцу духовное управление мусульман и ваххабистский литератураш чу йиттара цара вайна. ХӀинца оцу ваххабистский литературан, оцу радикальный, мощный радикалшна дуьхьал уже еш нацистский ю. Говоришь, и так нами управляют. Иштта вай использовать деш ду. Ни в коем случае не поддавайтесь. Ни в коем случае. Совершенно верно, Ичкери, вай исторический знак ю бохуш, и хӀумаш ду чу детташ, иштта вай орнамент ю, узор. Оха Ичкерис боху цуьнга, вай знак ю аьлча, кхин къаьмнашна ца хаьа и вай исторический знак ю я вай яц, и ца довзийтина. Вай ца довзийтина дела. КхидӀа шу, нийса боху, чӀогӀа нийса боху. Иза специально деш ду, и тӀаккха ас заметить муха до иза. Со ма вуй оха юкъахь Ӏаш хӀара, ша дерг а кегеш. Одновременно гучудолу хӀума. Молланаша иштта бу шуна гучубохуш хӀинца. ХӀинца новый течение ю шуна хабашизм бохуш чу еш. Новый яц иза, старый ю. ХӀинца и хабашизм ю шуна вайн чу еш. Заместо ваххабизма хӀинца хабашизм ю вайн юьйцуш. ТӀаккха хьал, Салахь Межиев ву охьахиъна Ӏаш, салафизми, ваххабизми, хабашизми. Уьш, короче, уничтожить ян йиш, уьш вай мостагӀий бу. Всё. Значит, цу хабашизм ву ю эла. Иза ваххабизм уже бале яьлла, массарна йойзан и идеология цара лелаш. Теперь нужно хабашизм чу етта еза. А цара цхьа бред ю цигахь, иза вдаваться в подробности, я сам всех деталей не знаю, но цхьаммо боху дин Дела трон тӀе Ӏаш ву. Цхьана теченино. Вукхо трон яц, иштта Ӏаш ву боху иза. Иштта цхьа, вообще дийца ца догӀуш долу хӀумаш дац, когда, то есть, у тебя страна оккупирована, когда у тебя, ты вот на эти детали уходишь, иштта дуй, вуьшта дуй олу. Иштта тӀаккха Салахь Межиевс хабашизм гӀо ю олу, всё, значит, и дика ю, любой сагана хьаьжча, Салахь Межиев мила ву ма хаьа. Как тогда нам говорили, вот, духовное управление мусульман нийса яц, а ваххабизм нийса ю. Иштта чу еттача вайн хӀинца хабашизм ю шуна. Запомнить делаш иза. Иштта вай управлять дан. Вместо того, что кхузахьа, Ӏама беш дӀа а оьгӀича, и нах оцу хабашизман Ӏамеш бу. Ӏама беш хьабала бу уьш. Кхетий шу, хьовсаш, дикка ойла елаш, ахчанаш луш, и нах дӀа а бохуьйтий, уггар луьрачу хенахь, вай хӀаллакдешчу хенахь, ни вай мискачу нахана, ни кхузахь Европехь болчу нахана, юристаш лоцуш, журналисташ лоцуш, цхьа хӀуманна гӀо деш бу и ахчанаш долу нах. И ахча долу нах хьаоьцуша хабашизм Ӏаме дӀаоьгӀуьйтуш бу. Ӏама йой уьш цигара хьабоху, хьабаьккхинчу хенахь цара вайн пропаганда йолайо, хӀинца хьан чубойла цхьацца бу шуна блогерш, цхьацца охьахуьйшан, дуккха тӀехь книгаш йиттича хаа мегар ду шуна, цара юьйцург цхьа а дош йоций. Потому что и книгаш хӀоттича ша умный ву ала гӀерташ ву иза, дац? ТӀаккха умничо умный ву баха дезаш дац. Цунна иштта хаа. Я просто шен бокъала юьйш кинчкаш хир ю цуьнан дуккха миллион, 100 кинчка, 1000 кинчка, 10 тысяч кинчка. Цуьнан хир ю, но уьш ешний гуш хир ю, а не для красоты уьш дӀахӀиттина книжкаш хир яц, да? Цара и хӀунда деш ду? Дац, вай хьекъале хилийта, вай кхетийта деш дац и, вай уьстагӀий санна вайн тӀехь управлять дан Ӏамеш бу уьш. Вместо того, чтобы и дин Ӏамадан, хабашизм Ӏамаян нах, я кхечанхьа Ӏамабан уьш дӀаоьгӀуьйтуш, уьш молланаш-м уьш бу. 100%, цхьа а хӀума ца боху шуна. Но это делается не для того, чтобы вай дӀадохкий, вайн зуда ялей, вай хьашт кхочушдан и молла лело везаш ма вуй, вай он должен нам и религиозный шадерг а вайна объяснять деш, вай кхето везаш ву иза. А для того, чтобы нами управляли, юрист ца бохуьйту, журналист ца бохуьйту, кхин а ца бохуьйту, а вот молланаш бохуьйту. ТӀаккха и молланаш охьаховшийна чохь Ӏаш бу, шуна гина хир бу уьш. Охьаховшийна Ӏаш бу, цара Кадыров ву кху вуьйцург. Россия ца юьйцу, оккупация ца юьйцу, вай история, вай гӀаскхашна дуьхьал латтар ца дуьйцу. Наггахь шаьш ца бичча хьалха до цара, ну, дин дуьйцуш хӀу. Дин дуьйцуш хӀу иштта цхьа хабарш дуьйцу. Юхадовла оцу тӀера, Ӏаддита и хӀумаш. Тхуна гуш ду шуна и шадерг а. Шайн президиуман баят де, шайн президиума бохург де, шайн къомана а, шайн махкана а муьтӀахь а хила, пайдехь а хила, тӀаккха аса а дуьйцур дац шу, тӀаккха къомана а юха гуча а дойла дац, къам использовать дан гӀерташ шу, повелители чеченских судеб хила гӀерташ ду. ХӀан-хӀа, ца беза тхуна повелитель, тхо тхайш ду тхайн повелители судеб. Тхо дуккха аша ледина, дуккха пропаганда йина. Тхуна некъ хьагайта беза нохчичун. Нохчичун бежа Ӏу ца веза тӀе хӀоьттина. Нохчичунна некъ беза просто хьагайта. И нохчи тӀе, оцу некъо ша дӀавахийта веза. Ша йолу условий а елла, дикачух паспорт кисан доьллан, дикачух Бриони костюм тӀе оьгӀан, дикачух мозг чу шорта знанеш чу а яьккхина, вот и некъ бу хьуна нохчий. Хьуна, хьан доьзална, хьан махкана, хьан тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу тӀаьхьенна пайдехь, беркате хир болуш хӀара некъ бу, оцу некъа тӀе дӀагӀо аьлла нохчий дӀавахийта везаш ву. Хетий шу, и ду нохчичун дан дезаш дерг. Вай нохчашна сагатдеш делахь. Не управлять этими нохчий, царах солдаташ бина, тупой, безмозглый, цхьа а грамотный а боцуш, университеташ яха а боцуш, я цхьа хӀума хууш а доцуш, чисто приказ убей, эцу приказа исполнить. И массарна а лаьа, иштта нохчий использовать бан. Только вайна выгодно дац кхиза. Вай тӀемалой хила ца деза бохург дац, вай ша долу къам тӀемалой хила дезаш ду. Военный обязательно хила езаш ю. Иза обязательно ду шуна. Зударий тӀехь Ӏама а беш шадерг, чтобы на нас больше никогда никто не вздумал напасть. Цхьаннена цкъа в жизни кхин дагадогӀур доцуш, кхин 100 шарахь кхин вай махкахь тӀом хир боцуш, оцу тӀе довла дезаш ду вай. А для этого мы должны чётко, образованно, грамотно кхета а кхеташ, дӀадаха дезаш ду вай хӀокху довкъахь. Иштта хӀума ду шуна, вежарий, йижарий. Нийса кхеталаш ас бохучу хӀуманна. Дала мукъалахь шадерг а дикачу агӀор толур ду шуна, дӀа а нислур ду шуна. Аслан, дин дойзучара дин лело деза, политика йойзучара политика лело еза аьлла хета суна. Иза ши хӀума вовшех къастадан деза массо а пачхьалкх санна. Да, совершенно верно, Мамад. Кхин вай выбор-м яц. Хьо дин леладан гӀерташ велахь, дин леладе, просто хьо динца хьо чу веачу хенахь, политика юкъе веачу хенахь, это вообще два разных мира. Видишь? Суд еш хенахь, например, любое преступление, хӀинца кхел еш хенахь, хьо цу кхеле вуьйцу хенахь, хьайн цӀуран а виций ма ца вуй де? Ца вуй де? Хьайца Делан цӀе ма йоккху ахь, ламаз до ахь, доӀа до ахь, ну, хьайца адвокат оьцу, хьайца уголовный кодекс оьцу, уголовно-процессуальный кодекс оьцу, и оьцу ма вуй де кхеле? Цундела хӀоранна ший-ший направление ю. Ший-ший направление ю. Шиа, хабашити, суфизм, уьш шайерг а цхьаъ ю. Обарг, суна билггал ца хаьа хабашити движение хӀун ю. Я не разбираюсь в всех этих деталях просто. Цу юкъе погрузиться ца дина, жимма Ӏамийча дойзар ду иза, и я юьйцу различие суна хиъна яц. Но суна езаш яц-кх иза. И новый течениеш ца еза суна, новый кхаьра чу етташ йолу хӀара ца еза суна. Суна вай бусалба а долуш, вай просто вай маьрша дагӀийта лаьа, а потом оцу Нохчийчохь кхиъна волу молла вуй, дешан саг вуй, 50 ша, бан ма бу уьш. Бан ма бу просто уьш, вистхилча бойур бу-кх уьш, уьш бойур бу, церан гергара нах бойур бу, хьийза а бийр бу, кхин а хир а бу. А вай маьрша царна условия елча, кхуьур ву иза. ТӀаккха вайна хуур ду иза. Хьенан тайпана ву а хууш, хьенан цӀарах ву а хууш, хьенан фамилия ву а хууш, хьенан хьанах хьаваьлла, хьенан саг ву а хууш. Хууш, цунна вай лардан дагадогӀур ду. ТӀом чу бан дагадогӀур дац, потому что тӀом чу бан цунна а богӀу и тӀом чу. Иштта массо а агӀо иза гӀазкхийн спецслужбаш, иностранный спецслужбаш связанный воций хууш, чисто вайнаг вуй, вай нохчий. Ваха а вина, вот пускай он нам это рассказывает. Вот я за это. А то раз олу юкъал яллий дац, хӀара ду шуна самый цӀена дин. Вот оха хӀара Дала боху моьттар ма ду, шига непосредственно Дала кхуьнга лично хьабохуш ду иза. ХӀара Дала боху хьан тӀаьхьа хӀитта олий, бердах дуьгу вай. ХӀан-хӀа. Кхин ца ловзар вай цунах. Дика кхиссар вай бердагӀа, тоьар ду. Тоьар ду. Такс. Чеченцев делать послушными себе через эти муллы, а чеченцы всегда были свои, не подчинялись никому, кроме закона. Все чеченцы равны перед законом. Да. Сирия хиллачо лаьцна вистхилла Аслан, Асад почему достойно не принял смерть и почему диктаторы бывают такими трусами? Ас начале сай стрима эла он, МММ. Оцу чохь цунах дац, Асад ведда, велла аьлла кеп хӀоттийна. Ну, велла ца боху цара, велла бохуш верг Майкл Наки, цхьа церан сирийский, цхьа источникаш, ну, КГБшник, ФСБшник, короче, болтать деш. Пропал самолёт с радара боху цара. Ну, просто шайн дӀаайъина радар, Россия вахана, кхечанхьа цхьана дӀавахана, суна Россия ведда аьлла хета иза, ну, кхечанхьа вахана ведда-кх иза. Вала ца велла, иза ведда. Вот и всё. Всё. Ну, я думаю, хьалоцур ву, чу а юллур ю. Буьйху хӀума ша ма яра. За всё, цо мел дийна дийтина долу адам дуй, цунах цо Дала мукъалахь жоп лур ду-кх. Дала мукъалахь. Къайлаваккха-м хьовсур бара уьш. Чтобы понять, кто стоял за ИГИЛом, просто нужно посмотреть, кому он больше всего принёс пользу. До появления ИГИЛ в Сирии Асаду оставалось буквально месяцы, и как появился ИГИЛ, всё изменилось. Да, именно так. Никого слушать не надо, есть башка на плечах, думай сам, нохчий Бесарабу, не все мусульмане. Да? Асан, в списке агентов Кремля сотника нет семьи Курочкиных. Если Закаев в этом списке, почему их нет? Потому что это слишком мелкие сошки, и мы решили не указывать никого и ничто в этот список заносить. Там есть более достойные фигуранты, которых мы пока ещё не вписали, но обязательно их тоже впишем. Просто выдержим паузу, так как есть надежда, что эти люди всё-таки перестанут заниматься своей деструктивной деятельностью. А это просто мелкие сошки, которые ничего из себя не представляют, поэтому посчитали, что даже произносить их имя они недостойны, поэтому они не попали в этот список. А так, Закаев и всё его окружение, которое понимает, кто он, и продолжает с ним работать, ну, можно причислять смело туда. Закаевец ву аьлларг вуй, через какое-то время, через год, через полгода, 2 года, 3 года, уже это будет, знаете, кадыровец хилар санна, цхьа штамп хир ю-кх шуна саги истори тӀехь. Скорее всего, с Януковичем под Ростовом осада. Скорее всего. Тюрьмачуьра зударий, къонахий миска цецбора. Суна гира видео. Вала, велха ца вилхара со, бакъдерг дийцича. ЧӀогӀа от радости, да. Ма чӀогӀа хазахийтара суна. И цара и зударий шайн кегий бераш царна чохь бахка беш. Оккхал толпой, цхьа условий йоцуш, цхьа суна-м цхьа ма Делан къинхетам бу-кх иза. Делан къинхетам. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. ЧӀогӀа хазахийтара, бакъдерг дийцича, чӀогӀа хазахийтара. Асад, скорее всего, Иране ветта хир ву. Вполне, Мухаммад, и может быть и это, да. Ну, просто цо семья русня йиган дела, я предположил, да, пусть, но пока, да, скорее всего, эскара цига, да, там перетянуть дийца хир ду цо. Шен наха спасти бан беза. Может, да, скорее, Иран. Да, русня дӀадаккха деза ас дош сайн стрим тӀера. Ас просто иштта сайгара тӀекхоьссинера ас иза. Вполне возможно, Иран. Вполне возможно. Ну, валам ца велли со, и велла аьлла ца тийша со. Аслан, Дела реза хуьлда хьуна ахь беш болу белхан, я не всегда с тобой согласен, но ты занимаешься важным делом. Дела реза массарна хуьлда, анонимаус. Хьуна хуьлда Дела реза, Дала сий дойла. Я одно знаю, что над сирийским народом тоже поиздевались в этом мире, как и девочек покупали арабы и турки. Да, да, совершенно верно. Теперь, может быть, у них есть шанс зажить нормально. Окху тӀе план хӀун ю хууш цхьа а вуй бо. Оцу сайн план хӀора дийнахь юьйцуш Ӏаш ма ву со. А, хӀун дуьйцу дийца? Хьо просто хӀинца самаваьлла моьтту со. Сегодня переименовали на ваххабизм, потому что чеченцы не признают салафизм, потому что чеченцы не признают ваххабизм. Ха, да, иза просто словесное использование, слова используются. Со салафит ву, со ваххабит ву, со хӀара ду, важа ду бохуш дерг. Иза нийса боху, это манипуляция. Так, англичане использовали Абдулла Ваххаба по уничтожению османского халифата. Да, а точнее, Турецкой империи Ичкерия. Ду халифат аьлча ма цхьа бусалба динца йохуш цхьа хӀума хила мега иза. Там бусалба динца уже давным-давно бала болуш, кӀезиг нах бара дац, Ӏедалехь берш. Къам-м дара, а вуьшта нах бацара. Усал нах дукха шу кху чу а довлий, ца язъеш хӀума яц-кх аша. Асан, твои прогнозы сбываются, откуда ты всё узнаёшь? Я просто анализирую ситуацию, которая есть. Никакой инсайдерской информации, никакой секретной информации, никакой не имею. Абсолютно. Делаю предположения, и в большей части сбываются мои прогнозы, потому что, ну, здесь очевидные вещи. И для того, чтобы дӀагайта, нохчийн мотт ма дуьйцу вай, айса деш долу хӀуманах со тешаш хилара, со шуна хьалха Ӏаш хилар ду. Сайн болх, некъ хьалхалера, сайн жизнь ша йита-йитина, охьахиъна, хӀара некъ дӀахӀуттуш хилар, я верю в то, что я делаю, я убеждён, что мы победим, мы справимся, у нас всё получится. Иштта хьал ду. Есть ролики диспута салафитов с хабашитами. Да, ну, суна ца гина, но и хӀума вайн чу ялеш ю-кх царинца, и новые, и чума юй, чу ялеш ю-кх дац. Главное, чтобы вай кхета а кхетта, оцу новкъа тӀехь вай дӀа ца дахийта, вайна хӀуъа дуьйцур долуш, чтобы нами управлять. Чтобы нами управлять. Кхин цхьа а бахьана дац. Какие-то люди вай управлять дан гӀерташ бу. Видишь, вайн управление гӀерташ бу аша. Шун Дела реза хуьйла. Шун Дела реза хуьйла. Сами как-нибудь. Сами с усами, да. Так, удалить я с русня бохуш долу дош хӀуттийра аса название де. Нийса бу, Мамад. Чтобы потом не забыть, а то забуду, да. Асад шен Ӏожалла харц а йина ведда. Вот так будет лучше, да. Просто бусалба нах хила ца мега тӀехь вай бу. Дера мегар-кх вай Ӏаддитаре. Вайн Ӏад ца дуьтуш, вайн чу еш. ХӀара ю истина олий, цхьа а гучуволу, важа ю истина олий, важа гучуволу. Закаевс хьуна хӀун зе дина? Мистер Борз, Борз Урс, Борз Урс. Хин ву-кх дац. Лично суна Закаевс зе ца дина, цхьа хӀума ца дина. Лично суна, лично. Со вуй, ну, хьал цхьа, со гӀаьскхаш ваийтина вуй, там бохуш, суна цхьа разный аьшпаш биттар, мотт беттар, уьш не считаю. Лично суна дац, Аслан, ну, кхунна зе ду аьлла дина хӀума дац. Просто гӀаьскхашца ву иза, и гӀаьскхашца хилара, соь гӀаьскхашца ца хилара, и новкъа а деана, со гасийта веш ву цара. И всё. Лично-м ца дина суна хӀума. Я аса ца дина цунна лично, публичный саг ву иза, вай къам ледеш, вай бердах дохуьйтуш. Всё время я убеждён с первых дней и гӀаьскхашца ву аьлла. Хилла а ву, с первых дней цу хенахь дуьйна а, и цига хьавогӀуш вац. Со тешна ву-кх. Цара мел лелийна болу некъ а, вот сейчас посмотреть. С первых дней начала нашей независимости через Мусу Таипова, оцу президентан юххе кхаьчча, иштта хьо цу Муса Таипов ша хьадийцина. То есть цу хенахь дуьйна иза вай къоман дуьхьал, вай маршонан дуьхьал хилла ву аьлла. Уверенно ву-кх со. Уверенно ву-кх со. Так. Дела реза хуьлда, Винком, Дела реза хуьлда, массеран а бойла вай. Асад находится в России, узнаем через 2 дня. Ну, вполне возможно, и России. Закаев юххехь предательш бу, гӀаьскхи белхалой бу, радикальный исламисташ бу, кхин хӀун дайта воллу хьо цуьнга? Асан, я тебя уважаю, но мне кажется, ты не прав. Один Винком. Я, может быть, в многих вещах не прав, но в этом случае ас прав ца хилча, иштта открыто, прямо, уверенно къамел дийр дацара, суна нийса хета, абсолютно. Цо мел деш дерг вай къоман зене дина ду. И было бы интересно проверить, цхьа американский цхьа передача яра, хьалха хуьлура иза гойтуш, «По домам» олуш. По домам буьйлал вай, дом муха ду, разные баскетболистчий, футболистчий, боксерший, миллионерший цӀенош кхул буьйлал вай. Суна хӀинца вай хьалха бой лелаш болу нах бац, со хӀара ву, со важа ву, со иза ву бохуш. Тахана геноцид хила, хӀаллакьхилла ду-кх вай къам. Церан иштта цӀенош кхуллу, церан банковский счеташ кхуллу, иштта волавелла проверить дан лаьара-кх суна, дац. Мичара долу те шух нахана ахча, когда на къам хӀаллакьхуьлуш ду, шадерг ду, откуда деньги? Откуда? Иштта интересно дара-кх суна. Так что тебе ещё предстоит узнать много чего нового, братан. У меня есть доказательства. Конечно, у меня есть доказательства. Нет, если бы не было доказательств, я бы не говорил бы. Ва алейкум салам, гражданин Ичкерии, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Дукха зялин, ай винком, дукха зялин. Дукха зялин, хӀинца ас хьуна Закаев вийца вообще желание яц, ас дукха вийцан, но хьо цуьнан адвокат-м вац, хьана цуьнан мах белла цо ваийтина-м вац. Ша хӀунда ца вогӀу теша иза? Ша детектор лжи тӀе ваххийна, соьца цхьаьна детектор лжи пройти йийр яри теша цо? Или это такая высота, такая величина, что он даже не обращает, хӀара мила ву, короче, кто это такой, короче, он обращает внимание, да, бохуш дац. Хорошо. Марша догӀийла, маршо еш болу вежарий, Делера салам, маршалла хуьлда, гражданин Ичкерии. Эр ду дера, сан канал тӀехь ю хьуна чу а валий, цу тӀехь шиъ яц, 12 доказательство, 22 доказательство ю хьуна, чу а валий, кеге, ю, шуна документашка, где цо подписывал, что мы часть России, соьга гӀазкхашна тӀе болх бе боху, шен нах тӀе а бахкийтина лелар, и ша дерг а долуш ду шуна. Просто жима шайна хало яй оцу канал тӀе, YouTube канал ю хьуна сан, реалити бохуш. Цу тӀе а валий, цу тӀехь полностью хьакхарий, каждый раз чу а волуш та. Официант ден, а ну-ка, давай, расскажи, олуш та. Шу охьахуьйсуш шайна, дац, я шу гӀазкхашца ду, ас дӀадуьйцуш долу хӀуманах ца теша. Я шуна просто плевать ду, кто за кого, что просто вы здесь разговариваете. Или же вы из психбольницы звоните. ДӀадуьйцуш дерг кхийча дац. Цундела, если не то, не то, не то, то, пожалуйста, переходите на мой YouTube канал, и там вы найдёте. Иштта хӀума хир ду. Так, Амин, шаьш доказательство яле, Кута, хӀун де шу, Закин юххехь гӀазкхи работник волу. А иза-м ерунда дара царна. Вай ке шадерриге цхьаьна кхетар ду, иншаллахӀ. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, вай шадерш объединиться дийр ду, ну ца гӀазкхаша болх беш берш-м хир бац суна цигахь, и-м хаьа суна. Керла чу ваьлла хила йиш ма юй. Ю дера, цундела YouTube канал тӀе а ваьлла, хьажал, керла чу ваьллачун иштта дӀагойту оха, цига гӀой. ГӀазкхашца верг Кадыров ву. ГӀазкхашца верг Кадыров хила ца Ӏа. Аха, йоккха обман хилийри, гӀазкхашца Кадыров бен вац бохуш. Цу юкъахь гӀазкхий военный бу, нохчий военный. Уьш ша ФСБ-ла а дукха бу. Кхетий шу? ФСБ-ла, на мой взгляд, кху Европехь-м шайга военный, Россия, ГРУ ю церан военный, гӀазкхий военный бу кхузахь чеченоговорящий лелаш берш. Цуьнца связано. Всё, они ФСБ подчиняются, потому что это вооружённые силы ФСБ. Дин арми ю, Росгвардия, вооружённые силы ФСБ, цу армин противовес йина ю. Шиъ ю вооружённые силы ФСБ, вооружённые силы России бохуш ю, Росгвардия ю вооружённые силы ФСБ. Полностью церан карахь ю иза. Цундела ФСБ-но лелош ду и шадерг а. Ну, кто-то шен личное дело агента хранится где-то в военной разведке, где-то в ФСБ, ещё разные у тебя ситуации. Уьш а Кадыров хилла ца Ӏаш, уьш а бу гӀазкхашца цхьаьна. Уьш дукха бу. Цундела Кадыров вон а вина, вай тӀом боьдучу хенахь вай тӀемало буй, соьга хӀун дийцина хаьий шуна? Опытнейший, один из опытнейших вай тӀемало вуй, цо соьга хӀун дийцина хаьий шуна? Шаьш тӀом боьдучу хенахь оцу Кадыровара шайн цхьа движение, шайн цхьа, ну, цхьа бале ваьлларг шайх царех. Цунна цхьа движение я шайна дагадеачу хенахь, шайна гӀазкхашца болу и старый советский номенклатура ю, завгаевский, которые Ӏедале баккха гӀерташ бара уьш, Дудаев дӀа а ваьккхина. Ну, гӀазкхаша, Путино уьш а ца боккхийча, оцу тӀемалошна юкъера саг хьаэцна хӀоттийна. Ну, Кадыров Ахьмад тӀемалошна юкъехь хьийзина ма вара, вот и хьаэцна, и хӀоттийна. ТӀаккха Кадыров Рамзанца и ша йолу старый советский КГБшникаш, ГРУш, уьш лелбина шена юххера, Ӏедалера. Хетий шу, тӀаккха тӀебахьар боху шайна мотт, информация, тӀехьар боху шайна любой хӀума. Эццахь хир ву шуна и кадыровец а царах верг. Шаьш ахча а ло шуна, герз а ло шуна, и дӀаваккха. Хетий шу, шайн новкъа верг, шайн бале ваьлларг, тӀемалошка дӀавоккхуьйтуш ву иза. ТӀаккха тӀемалош, гӀаьскхи белло кадыровец вийна, йо, и тӀемало ву, и всё, и все при плюсе. Хетий шу, иштта до цара, чужими руками до цара. Чужими руками беш бу цара вайн беш бу болу. И мы говорит, цо боху, тхо никогда тӀе ца оьцура цара тӀедахьаш долу хӀума. Тхан шуьца цхьа хӀума а дац, тхуна юххе ма да иза. Шуьца цхьа хӀума ца оьшу тхуна. Тхо тхаьш дийр ду тхайн дан дезаш дерг олий. ТӀе ца луьйцура боху. Потому что иштта убирать беш бу цара кадыроварц берш, чтобы уьш ослабить бан и Кадыров шен под контроль иза. По факту Кадырову динарг хӀун дуй? Оцу Дудаеву, цуьнан Дудаеву бай йиш яцара кхуьш, цу хенахь тӀом бацара цара, вай дайан дацара, тӀаккха ша верг советский гражданин ма вара и вай селхана хилла волу. Дудаеву уьш бай йиш яцара. И они уьш ямарт хилла Дудаевн вай къомана, вайн тӀом чу беара. ТӀаккха Кадыровара хӀун дина? И вайн ямарт мел хилларг дӀацӀанвина, ахчанах гена ваьккхина, велуш верг ве а вийна, цо чӀогӀа ницкъ бина царна на самом деле. Тахана вай Дудаевс дан бакъо йоцург, дан йиш йоцург дина-кх царна тӀехь Кадыровс. Цундела Кадыров церан главвраг номер один ву. Хотя они все работают на русню. ДӀасовца аьлча, дӀа а совцур бу уьш. Бист ма хила, Кадыров дика ву алахь, дика ву эр ду цара ала дийшачара. А так они из одной конторы, но по факту, да, Кадыров всё забрал себе, да. Вахе, Ӏаш ву Кадыров, да. Дан дезарг динийра цо, дам царна, бакъдерг дийцича. Нужно признать, дерг ала дийш ду. Оха канал тӀехь бакъдерг бен ца дуьйцу ду. Цундела дерг дӀа ала дийш ду. Цундела вайна обман ю иза. Кадыров, Кадыров, Кадыров бохуш. Кадыров веха, ишша де, а даийна. И цхьаъ бен ваъ вац, иза дӀаваьккхичарна дӀаду. А, дера ца долий. Здесь мы здесь видим, ичкерийча бу бохуш, и псевдо-ичкерийча бу уьш, псевдопатриоташ бу уьш. Это специально делается. И запускать еш ю иза, и системаш. Хетий шу? Потому что хӀинца кху чохь каналаш ду шуна. ХӀинца ГӀураба бохуш, Гураба бохуш цхьа канал ду. И хьалха чӀогӀа вай цхьа тӀемаш боьлхуш хенахь, ГӀураба, Гураба, Хураба бохуш, яздой, движение хуьлуш, муьлш бу тийш бохуш, чӀогӀа интересный роликаш хуьлура, вай тӀемалош нападениеш еш, да, са, движение хуьлура цигахь. А хӀинца хьо чу ваьлча, уже они же раскрылись, уже вай эша а эшна, кхин цкъа чу са а догӀур дац, вай дерг дӀадаьлла аьлла, иштта Ӏаш ма бара и гӀаьскхи. Невзоровс, Идигов Аяд вай канал тӀехь вист а хуьлуш, хӀара ша дика дийца доцуш, они поняли систему, короче. Иза цу вайна элира, соратники Дудаева, и цу Дудаевн некъа тӀехь хилларш, и Дудаевн некъ дӀагӀуш хилларш, дийна бисина элира. Представить дала, Закаев волуш ца бахара шуна, и Невзоровс. Да, маршо некъа тӀехь берш дийна бисина. Цхьа хӀума ца бахара. Вай канал тӀе а веана, вай дийца а долу, уже открыто, вай ша дика дийца доцуш, вай канале хьош хилла хир ву Невзоров, потому что вай цунна даима луьйш долу дела. И чу ваьлла, и шен гича, соратники Дудаева, там, маршо некъа тӀехь берш дийна бисина аьлла. Это самая большая для них угроза. Понимаете? Уьш цӀена хьабохуш бу, вай запутать ца далуш берш, уьш хилар бахьана ду. Суна юкъе как маяк, вай президиум. Я ориентируюсь туда. Я могу так, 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 вижу принципиально вопрос тӀехь. И цара, всё, а цара бохучун тӀехь хила вийш ву со. Потому что иштта ду закон, иштта ду правилаш. Цундела гӀаьскхаш вега, только Кадыров воцург ву шуна. Уьш дукха бу, цундела уьш цу Кадыровел хуже бу цхьацберш. Цхьацберш. Цундела это нужно знать. Вай Ӏеха ма дайта. Ӏеха ма дайта, ле ма дайта. Есть видео, где соратники Закаева прямо говорят, что нафиг им эта независимость не нужна, и Закаев там присутствовал. А, гини иза. Аса ахь сын Кавказа, ахь первый эларх вийла велла, хьо му белло аьлла. Ну, иза гуш вара уже, цо лелийнарг. Цаьрца цу хенахь цо динарг хӀун дара, иза цу хенахь дуьйна дӀа белло вара. Цо суна тӀе еана информаци, Микаил Мализаев вий, мила вара, Францехь вийна волу, Бельгехь ваьхна волу Мансур Старый, Тумсо адреси хаа деза аьлла. И тӀееара цо суна информаци. Юха тӀаьхьа хьо а ву аьлла, сан дей, сан нений Ӏаш долу со, цигахь Ӏаш вара хьан веанчу хенахь. Цаьргахь Ӏаш вара со. Сан дей, нений адреси даийтара суна. ХӀара ду хьо Ӏаш волу адрес аьлла, хьо а ву цу спискаш юкъехь. Соьгахь йолуш ю телефонаш тӀехь. Всё это лежит. Банковский ячейки чохь ю, шу сан ша йолу лелош йоцуш йолу телефон, ша йолу сан архив, шайга цу чу охьаюьллу ас. Цундела цара и задача яра церан, что хӀинца ойла йо ас, я со вен гӀерташ вара иза, со паттина соьца вовшахкхий цкъа а шозза а элара цо. Вай вовшахкхий дома дац, сан пока йиш яц аьлла ас. Дитаре бакъдерг дийцича, суна цхьана сайн тешам бехк бо вал аьлла, дагахь а дацара. Просто я просто не успевал, занят был. Так. Ша ю перепискаш, разговор, ша йолуш ма ю цуьнца, цуьнца дийцина долу. Ша долу хӀума, ша 5000 доллар цаьргара хьаэца, и казино проиграть дина. ХӀара важа, шен зуда, шен бераша, шен чохь йолу проблемаша, со доверие валийта дуьйцуш хилла хаза ду-кх цо соьга. Уьш хьадуьйцуш, иштта, Ӏийна ма ву тхо уьш, я ма ю соьга, ша йолу запись, ша дерг. Но, скорее всего, суна тешам бехк бай, я тешам бехк ца балахьа, со кхузара Ӏедалан хьалха эш буьйцуш верг ву. Иштта долийна хила а мега иза. Оцу ойла йина ас цу хӀуманна, потому что хьийзира цу сага со чӀогӀа. Оццул хьийзадеш, эш буьйцуш, чӀогӀа хала саг вара. Ну, потом я уже понял, уже хӀара лелош дерг лартӀахь дац, ша чӀогӀа ичкерийца ву, ша чӀогӀа Ӏедал балахь хилла ву, иза важа ву бохуш. Короче, ну, предатель ву-кх, классический предатель, Ӏедал балахь хилла, де иккха. Цундела цхьа чӀира ю шена тӀехь бара, цхьа вийтинчо, я цхьа вуьйш, цхьа юххехь лаьттина, я цхьа вийтина, цхьа вуьйр волуш ма шена ши сом делча, цхьа хила гӀерташ верг вуй, цхьа ас со алийта гӀерташ. Иза деша невозможно, ни ума, ни физически, ни душевно ца тоьа. И нужно кого-то убить. Хьал Мансур Старый муха вийра, цхьа хӀу ю ца хууш йолу, цхьа буьйху хӀуманна вахана, ахча а даьккха, звезда хилар. Иштта шен цхьа планаш йолуш варара пекъар, короче, ну, хетарехь, тюрьма ваха мегаш ву иза шен болх бан, дац, иштта цундела, иштта, короче. Уьш дукха бу шуна, ас дукха цӀераш ца йоху хӀинца пока, дукха бу хьан гучубуьйлуш, вай иштта дан дийш дац, вай опубликовать бан бийш бац, просто вай кхин спецслужба йоцу дела, вай цу тӀехь болх бан кхин возможность йоцу дела, моя задача просто вас уведомить и предупредить. Всё, сан задача просто шу кийча хилийта. Сан спецслужбаш яларе, вай тӀехь лаьтташ суна тӀехь йоккха спецслужба яларе, соьгахь шорта юристаш, следовательш нах баларе. Ас иштта поименно уьш шаберш а царна досьеш хьала гуллина. ХӀинца оццул бен яц сан церан папка. ХӀоккхул папкаш ас вовшах а тоьхна, шу охьаехкина вай къоман, пачхьалкхана хир йолуш. Ӏехкхий яра уьш. Ну, пока такой возможности нет, поэтому ас озвучить йо шуна. Сайна уже билггал гучуваьлларг вуй, всё, хӀара ву шуна, дӀахаалаш аьлла. Кхаллам со ца хилахь, шуна хаа деза иза. А если со хуьлий, поименно вай, массарна а досьеш еш дуй, шаьш бахийта безачерг дуй, ваховшийна бу вай уьш, Дала мукъалахь. Шадерг дика хир ду шуна, шадерг, Дала мукъалахь. Тера ду, доктор Манхэттен, тера ду. Так, дальше. Аса Нохчийчу веана хилла-кх Путин вогӀуш Хангашвили вийнарг бохург бакъ дуй? Путин вогӀуш Хангашвили вийнарг, суна и ца хаьа, ММА, я не знаю. И Вадим Красиков Путин Нохчийчу вогӀуш хенахь, цуьнца цхьаьна Нохчийчу веана бохург, не, вполне возможно, суна ца хаьа. Суна ца хаьа. Просто чеченцы тоже делают танцоры. Набери YouTube чеченцы, сразу выдает чеченцы танцующие. Наберите ингушей, и вы найдете их танцующими. Также относительно других кавказских народов. Отлично. Халвалер, ну, да, цара. Да, ну, суна ца хаьа, МММ. Веана ца веана, откуда я знаю? Суна ца хаьа. Бакъ дуй. Асан также есть этот тип из Бельгии в ТикТоке с ником Глок Гент. Был он, Адам зовут, топит за жесточайший шариат ИГИЛ, тоже бывший мент, сам признаёт, что был ментом. Ну, иштта бу-кх уьш, ша берш а иштта цхьа мутный хуьлуш бу-кх уьш, всегда с Россией связаны хуьлуш бу уьш. Ну, вайн гуш ма ду, независимый, боккъала а оцу динца бала а болуш, боккъала а оцу дин тӀе гӀерташ волу саг, независимый волуш, гӀазкхаша КГБ-ца волуш волу саг, цара вуьйш ву-кх, и ма хаьа суна. Вуьйш ву, цунна тӀе заявлениеш луш ду, ша дерг деш ду-кх цара, и независимый вац. И ваххабист хила шена лаахь, демократ хила, бен дӀа а вац. Иза независимый волуш цу гӀазкхашна дуьхьал вуй, иза уничтожить веш ву-кх цара, шайга волуччу агӀо. Религиозно хӀинца ша долу диний дуьхьал даьлла удобнее ду царна уничтожать ду. Со пока мела заявлениеш-м чу детта цара, со радикал ву, исламист ву, хьал вай тӀемалой поддержать бича, поддержать-м байанчул тӀаьхьа царех дика дош аьлла, ши дош аьлла, со ваххабист ву, со террорист ву, исламист ву бохуш, суна чу етташ заявлениеш гина суна. Хезза-кх. Цундела болх бо-кх цара шайн. Пусть работают. ХӀума дац. Вай кхетар ду Дала мукъалахь. Вай кхетар ду, вай ледеш дуй, вай ледан гӀерташ буй, кхетар ду вай. ТӀаккха ойла йийр ю вай, критически ойла дуьйлур ду вай. Ага, вал. Аслан, со временем всё так называемые блогеры канут в лету, подобно Тузе, тогда вай нийсачу новкъахь ду хьуна, иншааллахӀ, шек ма вала. Дала мукъалахь, Дала. Цхьа а шеко яц, абсолютно убеждён, явилась истина и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. Вай карахь цхьа хӀума дац, я вай чӀогӀа нах дац, просто бакъдерг ду-кх и чӀогӀа дерг. И бакъдерг вайна хӀуъа мах охьабилла беза, вай дуьйцур ду-кх и бакъдерг, Дала мукъалахь. И в этом наша сила. Сила в правде. Дала мукъалахь. Кадыров открытый, проблема с закрытыми агентами. Совершенно верно. Совершенно верно, Ичкерия. Обарг, Ичкерия. И шариат бохуш долу, и дош дац, оцу тӀехь къовсам бан, я ший и бусалба ву суна. Хьан обарг, ахьа хьо бусалба ву боху, Ичкерия суна вайш ву, и бусалба саг ву. Шу ший и бусалба саг волчунна тера ду. ТӀаккха аш шимма дуьйцург, цхьа хӀума ду аш шимма дуьйцург. Цхьа шариат ду аш шимма дуьйцург. Просто иза нийса понимание яц вай цу хӀуманна. Оцунах вай нийса кхета деза. Вай бусалба далахьа, вай шаркъан нес, шариат — это религиозный свод правил. Религиозный свод правил. Вай бусалба далахьа, мы не можем отказываться от шариата. Бусалба вай далахь. Потому что это религиозный свод правил. Мы отказываемся от закона, значит. Кхийди шу? Цхьа а вон хӀума дац, и просто вайн представлять деш ду, и вон ду, иза нийса дац и боху. Цхьа а вон хӀума дац шаркъ бохург. Абсолютно. Вай и вон ду аьлла, вай цунна тӀе товжий. ТӀаккха вон хуьлуш ду иза. ТӀаккха мы сами должны будем отказаться от этого. И дан мегар дац. Шаркъа со бер долуш дуьйна дахь, шаркъ цунна къастеш, коммунисташ болуш, Советский Союз долуш хенахь, вай нохчаша вайн шаркъца къастина ду хӀума. Со бер долуш дуьйна дахь, суна хезна ду иза. Сан дена а хезна иза, кхечарна а иштта вай шаркъ бусалба вай далахь. Ничего плохого в шариате нет. Когаш-куьйгаш дахар публично — это плохо. Шариат — это плохо. Наказание ю иза. А сперва следует определение преступления, а потом уже суд или шариатский там судья, он выносит уже наказание. Цундела и наказание ю отдельное. А сам шариат, свод правил, он, ничего плохого в этом нет. Вай иза керстачарна тӀе а товш, цунах дӀакъахка мегар дац вай. Вай лардан дезаш ду иза. И вай ду иза. Цхьа а вон хӀума дац, просто ца деза, бусалба дин ца дезаш нах бу-кх. Вот ас общаться деш болу нах, бусалба дин ца дезаш, просто ас со бусалба вац аларе сатуьйсуш, ас и аьлча со марвуллар волуш бу, ас и ца олу, эр а дац. ХӀунда аьлча со цхьаннена угодить дан гӀерташ вац. Со нохчийн къам спасти дан гӀерташ ву, сайн принципашех вала суна ца лаьа. Вер а вац, особенно иштта принципах. Цундела къийса ма ло оцу хӀуманна тӀехь. Вай и телефон юй, и санна хӀума ду и шариат боху. Вайна объяснить дина, шариат, телефон чу къамел дан йиш ю, Ичкери, хьуна объяснить дина, что можно разговаривать. А обаргига иза телефон яц, фотоаппарат ю аьлла. А ша смартфон ю иза. Кхетий шу, смартфон ю, телефон ю цуьнца, фотоаппарат ю. Цундела и ду аш шимма къуьйсуш дерг. Ахьа обарг цуьнца телефон ца толо, цуьнца телефон ца толо, цуьнан сурт бен ца даккхало боху ахьа. А Ичкерес боху, а, цуьнга сурт ца даккхало, ахьа хӀун дуьйцу, телефон ма ю, телефоне сурт муха даккха. 20 шо хьалха вайн цӀа дагадогӀур дацара телефоне сурт даккхало. Иштта 20 шо хьалха долу хӀума ду ас, например, дуьйцург. Иштта масал ду иза. Цундела иштта къовсам бу шу шинна юкъахь. Шиъ и бусалба ву шу шиъ, шиъ и цхьаъ дуьйцуш а ву шу шиъ. А вайн юкъавеллан иштта и обман ю. Мы не должны от этого поддаваться на это, разобраться дан деза. Кхетий шу? Иштта хӀума ду шуна. Вежарий, чӀогӀа маьрша верг вуй, гӀаьскхашца воцург, гӀаьскхашца верг вуй, суна всё равно дукха. Цара хӀуъа бала. Вообще, цхьа хӀума дац сан цаьрца. Дов доцург цаьрца цхьа хӀума дац сан. ГӀаьскхашций, гӀаьскхашца болчаьрций. И ничего я с ними не хочу общего. Только следователь с ними разговаривать должен. Всё. Товарищ следователь, вот, говорите. Иштта хила дийш ду. Так, освободил. Дукха ю комментарий. Ца кхуьу со. Буьйса дика хуьлда, Асан, что скажешь насчёт дрона, который прилетел по казармам в городе Грозный? Его отправила Украина или сама Россия? Дала веза, Йохан, суна ца хаьа, суна ца хаьа, и хьаяхийтина цига. ГӀаьскхаша яхийтина хила мега, украинча яхийтина мега, украинча шена тӀелоцу олуш ца хеза суна и яхийтина олуш. Но, скорее всего, украинча, сан ойла, украинча яхийтина аьлла хета суна. Украинча яхийтина. Ну, Кадыровс хӀун боху, цара хӀинца чӀогӀа говза эла цо хӀинца олуш хенахь. Цкъа цо дуьххьара шена стопроцентно военное преступление шена тӀелеца цо. Что, типа, цигахь чутоьхна, дуьххьара чутоьхначу хенахь, и террористическая база Путина ю-кх церан. Йина йолу цу чутоьхначу хенахь, цо цу меттехь украинский пленный бар, уьш погибнуть дина эла. То есть шаьш уьш расстрелять бина эла цо. Фактически, кхечу маттахь аьлча, кхечу аьлча, дрон чу кхетта, оцу хьа а балийна украинцаш, оха расстрелять бина эла. Это военное преступление. Глупо, преступно. И он передумал, ему подсказали, видимо. И он теперь говорит, хӀинца хӀора шайн объекташ тӀе украинцаш дӀахӀиттийр бу пленные. Цаьрга и дронаш сбивать ян герз лур ду. И пусть они там стоят, боху. ТӀаккха туху цара и дрон шайн украинцашна тухур ю аьлла. Иштта дерзи цо иза. Это уже юридически не подкопаешься. Вот поумнел парень, да? Или подсказали ему правильно. Цундела суна украинцаш тоьхна аьлла хета иза. Украинцаш тоьхна аьлла хета, реакция хьаьжча кхетахь, гӀаьскхашна и тоха выгодно дац. Ша йолу спектакль ал суьйлий, нохчий, там, вовшен, гӀалгӀай, нохчий, дов ду боху, и спектакль ю. Цара шайна юкъахь лелош. Ну, шайн цхьацца передел собственности и движения хир ю. Но в итоге они хотят, Кадыров, это непроходной фигура ю, Асад санна, цо тӀетаӀийр ю, я и вуьйр ву. Цуьнан кхин выбор яц, значит, должно измениться, меняться еш хилча, туда должны прийти люди, которых устраивает и России, и Турции. Иштта стаг хир ву цара цу юкъе вогӀуш верг. Первый цара, чтоб исламский государство вайга цигахь яйта. Российн, Турцин мегаш верг хила веза. Вот мне интересно, какая это фигура будет. Цхьа гойтур ма вуй вайн, цхьа гучувала веза, со ву аьлла. Со кхузахь ву, со хӀара ву аьлла. Вот это мне интересно. И они хотят объединить это, и потом все вместе исламский анклав ю, террористаш бу, убийцаш бу, байа беза уьш аьлла, вайн тӀе бомбанаш тухур ю. И ду-кх цара вайн кечдеш дерг. Так, вай уже 2 сахьт, аса и шиъ кхетар волу ши саг вац, уьш шайн болх беш ву. Да, вай нохчий муха дуй, вай цхьа хӀуманна юкъе гӀуртий, да, дов даьлла, да, чу гӀуртий, всё уже, плевал, Ичкери, плевал, родина, земля, родственники, главная цель ду. И это хорошая черта. Но собаре хила, обарг хила, Ичкери хила, шавиг хила. Цундела ларло, сема хила, вай стрим чекхйолу, вежарий, 2 сахьт ду вай эфире долу. Ас дӀаерзайо сайн стрим. Давай, Моника, хьан идея хьаала, и всё, дӀаерзайо вай. Так, хьо ва чӀогӀа ойгӀазъяьлла, Дениза перфект, Кафырови, хӀари, важи, хьан гучуйийла шу вара, дацара, Дениза яр чу уьйраш чӀогӀа, юха Закаевин топить дан йолаелла дац. Дениза, ас хьуна бан туху, дац хьо ненадёжно, иццо. Так, хьуна бан яхар. Ладно, в следующий раз я разложу свою идею, думаю, вам понравится. Хорошо, Моника, мегар ду тӀаккха. Давайте, оцу тӀехь аса стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий, шуна массарна Дела реза хуьлда, ойла е, сема хила, Ӏеха ма дайта вай, ле ма дайта вай. И главное выжить, самая ат задача, шуна шорта ахча даккхий, выжить дай. Шорта ахча даккха, самое главное, ат яц иза. Но при желании Европе Ӏачарга ахча, чӀогӀа ахча даккхалур ду шуна. Шайн болх бе, чӀагӀло, спорт е, берашка дешийта, шадерг а Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Ва алейкум салам, КМС Ваник.